Program na che tau tin, hung lut thei chan, hung lut na vil la. Ana kihethem u tin, program a thangkouna la kiti hi ina chesah talou diuvin, kihetsah uvin ahi. Tua hi program ina che u tin, anjun jong program kan phong tan, kapin phong in katin, program na che pai pai diu tai. Kum 11 channa, S N Lhanghoi kho le houbung kibulphu song hondohna, 30 October 2025 Thursday. Vaihom ding chu ahile kei kahin, Pa Lunggin, thangkouna la chu nasah talou diu, thangkouna tao, local pastor, limna thusei, Pu Sonmang, ama limna thu asei chai chai le, songmun lam ina kijot pai diu, na che pai diu ahin, song hondohna hi, program a hung kikoi dungjuiyin, song hondohna Shri Haokholet Kipgen, Dedication Minister Reverend Thangkholen, aman song ho lhandohna nei chai teng le, hall hiche lang mun hi hin jot kit diu, hiche a kimanchah kit diu, program continue pai pai ding ahi. Maicham luidoh, Nu Ninghan Inpinu, vahchoina la, Khokil a choina, tilkhouna le maicham lhandoh, Reverend Thangkholen Kipgen, Souvenir Thenso, Pastor Salinmang Kipgen, houlimna Pu Sonthang Inpipu, vahchoi la, Pa Ngamthang Haokip, houlimna Shri Haokholet Kipgen, houlimna Pu Sonthang Pute, houbung, Mangjangam Pute, ABCCF, Pu Kaimang Hansong Bulpipa, vahchoina la Pa Ngamthang Haokip, houlimna Pu Kamlam insung mi upa, houlimna Haokhoson insung kiloikhom, houlimna na che jong pai pai ding, genna chu ahile Hansong Gollut insung kiloikhom. Chuchu tunia program diu hin, kipa thuseina Pu Thangcha, thangvahna le anehna dinga tao Pu Sonmang Bepa. Hiche tunia ikimanchahna diu hin, tun vahchoina la sam talouvin, thangkouna tao, local pastor pan neipeh leu, kipa minte. Taona ana nei ute. Ngailutna le kotona ding, nang jing ka Pathen, Pakai. Na lungsetna kidang tah nangin nei chan un. Ka lenna vannoi leiset hi, nitin in lungdon kana puldou na lhisolna leiset na vaihom jing jongle, na vahchoi le semtu lei hi Pakai thilpeh loupi masa ahi. Na khutsuh hoi kinepna, vanmun loupi, na lungsetna bulhing hi ti bangin. Tunin Pakai, vanmun bou kihilouvin, leiset muna jong, na lungsetna bulhing sel nangin nei chan uva, achesa nikho le phat ho a, tuni kho a, na thisan a na tundoh Lhanghoi kho le na houbung kibulphu kal kum 11 lhinna nikho loupi tah man ding kana gon ho, tuni sopi hijat toh program ho kahin gon ho chepan thei ta dingin, nalungsetna hung sunga namite nahin puikhom jeh uvin kakipah behseh un. Hallelujah tin Pa namin kathangvah un ahi. Tunin Pakai, leiset hinkhoa nalungsetna bulhingsetna eikoipau ka Pathen u chun, tunin leiset mihing thilgon hijongle kalolhinsah theina diuvin mi hijatpi kahung kikhom khom a program hi hung chepan ding kahi. Sung le poa kathilgon ho hi kalolhin theina diuvin nanga kon ahi jeh in, Pakai, vannoiya hahsatna gentheina dammona hung lhung tho ta nangin neichomkhen un. Phat vaihom ding tu nangin nadinpi a, chutengle navahchoi lasa dingte lhagao a asahdoh thei a, chutengle nakinthengna hin tong ding nalhacha pum le jong tuni athah tah nangin kidang tah nahin manchah kit na, phat mun chang jouse, aphat mun cheh u hina bang tah ahin kilo ding uva ahin tohmol sot theina dingun, phat mun chang jouse nakikhom khom ho jouse nangin neilamkai un tin nakoma katao u ahi. Kaphat ho le keiho jouse nangma khut thenga hung kivopsah in, kaphat te ho kahin jom uva nanga kipa thu kalhut kahseuvin, nalungsetna hung sunga chun namite ma eipui tauvin tin, ka Pakai Nazareth Jesu mina Pa nakoma kathum ahi. Amen. Aban nachal pai utin, lemna thusei Pu Sonmang. Phat masapen pen in, hitobang chan loupi tah eichansah uva, hatchungnung i Pau Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Chule, tuni nikho a, hiche SN Langhoi kho hung kiphu, chule houbung hung kibulphuna, song hung pandohna ding le song hung kitunna kin chunga ngailutna jal a hung kikou ho le, tunia kin loupi tah tong dinga hung kikou, amasapen in Pu Hao le Saitu MLA pu ahin, chujongle Pu Reverend Alin, Mission Secretary Fellowship, EBCCF ahin, chujongle Pu Hao, Khansung Bulpipa Pu Sangchakaimang ahin, chule hiche kho sunga ngaisah jal a, akho akho a haosa upa ho hung kikou ahiuvin, hung lamkai ho ahiuvin, chujongle houbung sunga dinga hou lamkai ho hung kikou ho ahin, fellowship center worker ho ahiuvin, tuna a ngailutna jal a hung kalsong, u le nao hung kikou ho jouse hi, tunin i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau salam le lemna kahin peuve. Pathen in phattheina bohsoh kei u hen. Kakipah e, kin maphat tan tante. Tua hi songmun lang ina che diu ahi. Song hondohna hi ipu ipauvin Shri Haokholet Kipgen in eipeh diu. Dedication Minister Reverend Thangkholen. Pathen henga katdohna Minister pan phat ahin lah chai tengle, hiche lang muna hi nache kit diu, program hi nache jom paipai diu ahi. Tuin, song hondohna ding mun lang hi najon utin, tunia Minister pa, Reverend Punin lamkai uvin tin, song hondohna ding mun lam jon utin. Hichu song hondohna, song lhandohna hung kichai tengle, hiche lang muna hung lut soh kei diu ahi, ti chu temna le hetsah masatna kahin nei ahi. Tuin, Reverend Pu ahin, chutengle song hongdoh tenin in lamkai uvin tin, anunga nache soh kei dingin temna kinei ahi. Pathen loupi hen lang. Amen. Damna ichang khom uvin. Tuni nikho 30, lha 10, 2025. Tuni a hi, hiche kho hung kiphudoh, kum 11 lhinna. Song hi, keima, Haokholet Kipgen, Saitu Constituency MLA pu in hondohna kanei ding ahi. Songmai a kijih ho jouse keiman hin simdoh ing kate. SN Lhanghoi Village establish hung kipudohna kum 2014. SN Lhanghoi Village, Upper Phaileng Court, Sadar Hills, Kangpokpi District. Kum 11, anniversary and foundation stone laid on 30th October 2014. Theme ahile, athupi ahi, Pakaiya kingai jing mite chu suhlinghoi hilou ding ahi. Sam bung 125 chang 1. Ahin tungdoh a, ahin phutna, Pu Sonthang Kipgen, Haosapu Tongso, Kipani, Lhisoni nikho jenga jong ngailut, tongkai kidong chimlouva, pheiphung songkhom din, kei le khomi cheng Chungmang pan nei sauvin, unveil ahong doh, keima Haokholet Kipgen, MLA Saitu, dedicated by Reverend Thangkholen Kipgen, Mission Secretary, EBCCF. Kakipah e. Amen. Pathen loupi hen lang. Hin suna taona a ana lut pai utin, Bible chang khat hin sim ing kate. Genesis bung 28, chang 18. Jacob chu jingpi tah in athouvin, alukhap song chu alan, komphun aphut in, achunga chun thaotui asun khum in ahi. Pathen henga taona inei masang un, thuchang phep khat iga seidoh nom un. Hiche khopi songphu hi koitobang ham khat in hetkhel jeh a asuhset khah le Pathen in ngaidam hen. Amavang koitobang ham khat in engset, gitlou, sumsel jeh a asuse aum le Pathen in achung thu hin tan hen. Chule, hiche melchihna songkhom lhou tah a akitun bang hin, Pathen in SN Lhanghoi khopi hi Zion molsang banga ahin tun jing theina din, hiche song hi Pakai hengjing khun a kahin katdoh tan ahi. Pathen henga taona nei jou hite. O Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tunin hiche khopi a dinga jong ka Pathen u, nang kanei jeh uvin hallelujah tin Pa namin theng kahin thangvah masa ahi. Amen. He Pa, tuni hin kum 11 chan nangin hiche kho nahin tundoh a kona, jingkah sim jingkah seh a Pakai nakitahna hi kahin sim jing uva, tuna kum 11 chan kahung lhun u hin Pakai, kanung vet u le nangma phatna tamtah kasimdoh uvin ahile namin theng kahin choi-an u ahi. Amen. Ka Pathen, tunia hiche lumsong ahung kitun banga, Pakai hiche khopia nangma lumsong banga nakitun jinga, nangma nakilah jing dingin jong Pakai nakoma kahung taovin ahi. Amen. Ka Pa hingjing Pathen, tunin na Bible chang hung kitahlang bangin, hiche song akitun banga, nangma chu Zion molsang banga hiche khopi dinga kitungsang jing ding nakoma kataovin ahi. Amen. Hiche song hi naloupina kilandoh jingna ahi a, kho le veng nangma umpi melchihna song ahi jinga, naphattheina song hijing dingin nasuh in nakhut nahin katdoh in, ka Pakai Jesu min nakoma kahung taovin ahi. Amen. Hallelujah. Houbunga pa hi ken kan hon paipai ding danin aumin, hichun ana che paipai jou hitin. Tuni khon, hiche SN Lhanghoi houbungin kum 11 chan Pathen ahin puinau song ahin tun u hi, Pakai lhacha Reverend Thangkholen keiman Pakai minin hondohna kahin nei tan ahi. Baptist Church, SN Lhanghoi, ABCCF, Kangpokpi, 795107. Established 2014, John 15 verse 16. Baptist Church, SN Lhanghoi, Sadar Hills, Kangpokpi District. 11 years of God's faithfulness and foundation stone, 30th October 2014 to 30th October 2025. Motto, nagao aumna dinga kapansah nahiuve. John bung 15 chang 16, dedicated by Reverend Thangkholen Kipgen, Mission Secretary, ABCCF. Erected by Baptist Church, SN Lhanghoi, on 30th October 2025. Joshua bung 4, Pathen thu simdoh inge kate. Hitia chu Israel chate dia hiche songtum ho hi aiti chan geiya melchihna a pang jing ding ahi. Pathen in Jordan tolgo a apui galkaisah chun, hiche Pathen thil kidang bol melchihna songkhom ana phut un ahi. Hiche bang chu tunia houbung in ahin tun u hiche songkhom hi Pathen phatna lai hung kitahlang banga Pathen kitahna melchihna songkhom ahi. Hijeh chun tunia houbung in ahin phu hiche songkhom hi koitobang ham khat in hetkhel jeh a asuse um khah le Pathen in ngaidam hen. Amavang koitobang ham khat in engset jeh a asuse aum le Christa houbung song ahi jeh in Christa douna ahi. Hijeh chun engset sumsel jeh a suse sumang aum le Pathen in achung thu hin tan tahen. Hiche songphu hi Pakai ahoubung dinga akitahna melchihna ding le houbung mite lhagaova ga tamtah hin sodohna diu song hi dingin, keima Pakai lhacha Reverend Thangkholen Kipgen in Pa Pathen khut a kahin pedoh tan ahi. Pathen henga tao ute. Loupi pen, eingailu a hing jing Pathen, na houbung na ngailut jeh in, na lung le na thisan in Calvary a Pakai, tunin na thisan a na chohsa, na lhatsa na houbung, SN Lhanghoi, Pakai, kum 11 sung dingin nangma kitahna jong kamu uvin ahile, na min kathangvah ahi. Tunia hin hiche songkhom hung kitung hi, nangma phatna geldohna ding le houbung miten hiche hi ahin vet teng ule, O Pakai in kei hi ama ga tamtah so dinga eidei u ahi ti hi ageldoh jing theina diu song phattheiboh ding na koma katao uvin ahi. Houbung a dinga nangma kitahna sim jing theina le, chuteng le lhagaova ga tamtah sodoh theina song hi dingin hiche song hi nangma khut a hin pedoh in, nanga hin lhanin ka Pakai Jesu min kahung tao uvin ahi. Amen. Hallelujah. Kipa me, ei phat chan chu. Hi maicham luidoh, Nu Ninghat Pinu, aman maicham luidohna eineipeh uvin kipa um inte. Houbung ho le, houbung sung le, tabanga, khosung, huhdohna, nikho ho, loupi tah Pathen in eipeh jeh in, Pathen koma ahivang chun, maicham semna thilpha pha ho, Pathen in eipeh jeh in, Pathen koma avel in kipa thu sei uvin, ken jong thu tamtah sei pon tin, Pathen in phatthei eiboh nau, tunia, khosung huhdohna le houbung sung huhdohna phat ho, tuni jalva sung le maicham luidohna kanei, achu chan chan tante, ka kipah e. Atuni a dinga khonei te di ka nulen le ka palen jong, chulanga hung dingdoh hen lang. Hung dingdoh hen vanga chu ipi abol hon di jong ipon hijongle vachoi la kasah sung uva hi, eiga dinpi ding uva chu kahin deisah ahi, hung dingdoh hen. Kipana nei tauvin, tuin aban chalpai utin, tilkhouna le maicham ho lhandohna, tuni khoa minister a ipanpi pau Reverend Pu in hin lahpeh leu kipa um inte. Amasan, phat pha eipeuva i Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, ahung kikhom ja dinga lom, nabonchauvin Pakai minin ngailutna le jana kahin peuve. Phat hi program hi vet le chom het jengin, hichun sotpi phat hin la louvin, chomcha khat sharing hin nei kating, chujongle maicham kahin lhan kei phat kichai ding ahin, ipi jongle Pathen henga taona ga nei nge. Pakai ngailu Pathen, ikin a banbana neihin pui uva, tua jong Pakai, phat chomcha hijongle nasuh in, nathu phong keh a seithei a kaum jeh in namin kathangvah e. Eidinpi a, kabol katoh ho naloupina hithei dingin, ka Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Program hi two in one ahin. Hichun, kasei lasa hi nophah neo neo dingin akilang in. Hijongle, koipa ham khat houlim hile asam kiching ching aman utin, hin kai khom khom utin. I thupiu hi ahile, Sam 125, hichu khoa ahin. Ahoi lheh jengin, song sunga hung kitahlang thupi hi. Tunin hoitikeicha, i khochen uva i jui le, i lolhin jeng diu ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hichun, Sam 125 chu ivet na hile, Pakai ja kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahi. I gamsunga hin ve le hen, kho khangtou ho, kho mi hin mu thei dinga vetjui thei kho ho hi, itobang ham itile, haosa Pathen he ho ahi. Haosa Pathen a kingai ho ahi. Example, Haipi ahin, chuteng le Molnom ahin, kahet thei dinga i society uva. Ahi sui vet na hile, kho ngah ho, Pakai kingai haosa ahi jeh uva. Kole, akhosung u khangtou hi ti hi akimu ahi. Tunin khoa dinga just sermon khat na point khat ani kasei nom chu. Tunin kho hi, ahi din kho ngah, kho ngah pa, kho ngah te, Pakai kingai popo le, i kho hi Pakai in Zion molsang banga atulsang jing ding ahi ti kaseidoh nom in ahi. Anina chun, kho le houbung kiti hi Baptist te chenna bungpi a chun state and church separation i chepi uvin ahi. Ipi ham itile, houbung le kho hi achom chom ahi. Ahinla amani hi nupa tobang ahi. Houbung bol ding kho nabol teng le aboi jin, kho bol ding houbung abol teng le aboi jin, chekhom ding ahi, ahivanga khat hilou ahi. Kikhen phat aumin, tohkhom phat aumin ahi. Hijeh chun Pakai a kingai jing ute. Ahi ding in tunin, inpite, haosate, kanu le kapa hin, tunin Pathen i bol uva ahile, tuna i kho hi, tu dinmun sanga Pathen in eihin dopsang diu ahi ti hi, chang khat chang ni a bou kaga tilkhou nom ahi. Anina chun, houbung a hin, tunia i thupiu chu John bung 15, chang 16 ahi, ahoi lheh jengin ahi. Nagao umna dinga kapansah u nahi, atin. Hiche chu hoilai a kona ham itile, John bung 13 a pat a bung 17 hi, Pakai Jesun athi ding kona, Jerusalem indan chunga kalchuh kut an aneh lai uva khu, aseijui ho koma last houlimna ahi. Vailhahna houlimna ana seidoh ahi. Hichun bung 15, chang 16 a ihin lahdoh u thucheng hi ahin. Hijongle hiche passage ho chu asambu chenga kahin mankhom kaga tilkhou nom le chu ipi ham itile, John bung 15 khu bung 15 keuva ding hilou, 13 to 17 khat ahi jeh chun, hiche sunga hin kalahdoh nom chu ipi ham itile, houbung dinga von hoi pen. Houbung dinga Pathen in eiseipeh u, Bible in eiseipeh u, von phapen chu ipi ham itile, love one another. Na, Hiche chu John bung 13, chang 34, 35 chu ve leu chun Pakai Jesun, keima nangho thupeh thah kapeh nahiuve, nangho khat le khat kingailu to cheh un. Keima nangho kangailut bang u hin, nangho jong khat le khat kingailu uvin, ati ahi. Houbung Pathen in eisem lo nau, eikoi lo nau hi one another. Khat le khat kingailu ding ihiuvin ahi. SL Thanghoi houbung tunia na kingailu to lou le, Pathen thupeh palkeh nahiuve ti isuhmil lou ding ahi. Anina chun, bung 14 a chu ipi imu uvem itile, houbung hi guided by the Holy Spirit. Lhagao Theng in eipui diu ngai ahi. I houbung uva Pathen Lhagao in natoh thei louva, i houbung uva Pathen Lhagao puihoina inei lou le, ilolhing lou ding ahi. Hichun bung 14, bung 16 khu John sim leu hen ipi sem le thupi pen a chu Lhagao Theng. Keima vana kakal ding, Lhagao Theng kahin sol ding, hiche Lhagao chu nangho hin napui ding, thutah naseipeh ding, khonung thu ding naseipeh ding, Lhagao. Houbung tunia Pathen Lhagao apan lou le, ilam jouse a, ima hilou diu ahi. Hichun Pathen Lhagao puihoina nahiu le, tunia ilolhing diu ahi ti bung 14, 13 a imu u ahi. Abana bung 15 chu, ithupi uva hung kitahlang chu, nagao umna dinga kapansa u nahi. Hiche ga chu hoiya kona hung um ding ham ti hi abung chu isim a ahile, relationship with Pakai Jesu. Na, lengpi gui toh kitekah a, ama chu lengpi gui hi a, asepi ho chu abah ahi a. Hichun aguipi toh abah chu akikhen le ga lou ahi. Hichun kei a na um uva, kei toh na kigui jop uva ahile ga naso diu ahi ati ahi. Tunia, ithupi uva hung kitahlang doh houbung miten isuhmil lou ding, iga theina diuva Jesu a i um u ngai ahi. I houbung uva hin Jesu, Pakai Jesu, ijakai a, abulpi le athupi pen a pan ding le ga tamtah iso diu ahi. Jesu panna louva, Lhagao hinkho hin ga um pon ahi. Last a chun kasei nom chu, bung 17. Hiche bung 17 a sei chu ipi ham itile, kipumkhat ding. Pakai Jesu ataovin ahi, Pa, eini pumkhat ihi bangin amaho jong khat hisah in na. Houbung sunga unity umlou le hithei lou ahi. Ahinla tuna unity kiti hi houbung le houbung pam a akibang pon ahi. Houbung sunga unity hi ipin aumsah ham itile, Lhagao Theng a kona unity na. Lekhathot dang chu sim a ahile, Lhagao a kona kipumkhatna ati ahi. Mi pengthah ihiuva, Pathen Lhagao nei ihiu le, i houbung uva kikhentelna umlou ding ahi. Hiche inei u Lhagao chun, Lhagao khat ahi a chu khat chun eikipunkhomsah u ahi. First Corinth bung 12. Tahsan khat, Lhagao khat, baptize khat. Chu unity ahi. Hichun, Pakai in adei pen chu, i kipumkhat diu ahi. I kipumkhat teng ule, i thupi uva, na ga diu ahi, ati chu, i ga doh diu ahi. Kipumkhatna beijin, ga i so lou diu ahi. Hiche hi chomcha a point kahin ladoh a, maicham lhan toh koma, tilkhouna a kahin nei hintin, tuin maicham lhan na langa nalut untin. Tuni kho a, houbung mite le khosung mite, kaite u le nao in, i hin tokhom u, hiche maicham. Gancha kon hihen lang, sum le pai hijongle, hiche ho jouse hi, keima Pakai nacha, Reverend Thangkholen in, Pa Pathen khut a kakatdoh in ahi. Taona nei ute. Loupi pen, eingailu uva hing jing Pathen. Tuni kho in, hiche SM Lhanghoi kho le houbung, Pakai nangin nahin puina kum 11 alhin nau, nangma phatna geldohna le, ahung lhung ding phatna, nangma puihoina achan theina diuva, Inpi nun maicham ahin lui a, chuteng le hung kalson u le nao in jong houbung le khosung nangma phatthei achanna dinga, maicham ahin lui thei jeh un, na min ka thangvah e. Pakai, nangin hiche maicham hi agim namtui nahin jahpeh un lang. Abel maicham nasan bangin, Abraham maicham nasan bangin, na mite maicham ho nasan bangin, tunin ka maicham u hi, Pakai nangin agim namtui nei jahpeh un lang, nei sanpeh un, nangma khut a nanga cha kahin lhan in ahi. Hiche maicham a konin Pakai, hiche kho le veng hi nangin athah beh in hin vil kit in lang. Houbung athah beh in hin vil kit in lang. Phattheina thalhingset nahin boh in tin na koma ka taovin ahi. Ahung kitoh sa a kon chuteng le sum le pai maicham hi ka Pathen, nangma khut a nasoh in hin lhangdoh a, ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Akipai chan chu tan. Kipa umin, program banna chal pai utin, tua hi Souvenir Thensuh, Pastor Salinmang Kipgen, aman phat ahin kilah pai ding kahin kou tan ahi. Pathen thangvah in umhen lang, pambe jengin Pathen in eipui nau, i ve uvin ahile, aloupi mama jengin Pathen avel vel in thangvahna eipeh uvin ahi. Pathen thu isim diu, Pathen thu isei diu hijeh uvin taona chomcha hin nei kate. Ngailu le lungset khotona ding Pakai Pathen, nalungsetna nangailutna jal in tuni nikho in, nacha kei jong nanatong thei dinga neikoi jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Nakit kabolna diuva nalhagao vin khat cheh neipui uvin tin, nakhut a kivopsah in Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Tahsa lam hihen lang, lhagao lam lekhabu hijongle, akijih jouse hi asim hon aphatchompi uva, ahilouva ahile, phatchomna khat beh anei theina diuvin akisun soh kei jin ahi. Hiche bang chun hiche souvenir kijih ho jong hi, khosung houbung sung Pathen in itobang a apuija, ahilouva ahile itobang chon le khan, ahilouva ahile itobang kisadoh ham ti hi hettheina ding le Pathen mapuina geldoh theina dinga hung kijih hijeh in, sum le pai tampi jong lut intin, chule tha le jung tamtah jong lut ding tahsan aumin, hichun hiche hi Pathen in aloupina amudoh, eimudoh sah nom u nau chu lekhabu jong hi dingin tahsan aumin, chule lekhabu ahilouleh souvenir hi ijat kijih jongle, lekhabu lah lah a, ahilouleh souvenir lah lah a, aloupi pen le apha pen a kihet hi ahile Pathen Bible lekhabu ahi bangin, hiche isim ahile lekhabu kijih dan ahilouva ahile lekhabu a Pathen thu ihetna diu, Pathen in ihetsah nom ho thil tamtah hi akijih in. Hiche lai a hin First Samuel bung 10 chang 25 na ivet na ahile, Samuel in leng thaneina kona lengpa thunei dol le atoh ding akin jouse chu mipi aseipeh soh kei jin. Chujongle asei sese chu lekhabu a ajihdoh in, abonchan Pakai angsunga akoilen tan ahi. Pathen in thu phatthei boh peh u hen lang, Bible a imu bang uvin, hiche lai lekhabu a hung kijih ahilouva ahile, hiche souvenir lai jong hin kahet khel louva ahile lekhabu ahilouva ahile houbung sunga dinga, khosunga dinga thupoimo tamtah jong kijih hiding ahin, ahilouva ahile, kho hi Pathen in itobanga ahin puija, houbung hi Pathen in itobanga ahin puija ham ti ho jong kijih ding ahi jeh in mantam mama jengin. Hijeh chun tuni in, hiche Pathen lekhabu ahilouleh Pathen mapuina chungchang kijihna, SN Lhanghoi houbung chule khosung thudol kijihdohna souvenir hi asim jouse Pathen thahatna le Pathen loupina amudoh uva, Pathen mi khotona ahetdoh thei uva, chule houbung le kho jong Pathen malsomna achan theina diuvin, hiche souvenir hi Pakai lhacha Pastor Salenmang Kipgen, keiman Pathen khut a katdohna kahin nei tan ahi. 11 years anniversary and foundation stone of SN Lhanghoi Village and Baptist Church Souvenir, 2014-2025, released by Pastor Salenmang Kipgen, Youth Secretary, EBCCF, on the 30th October 2025 at Baptist Church, SN Lhakhoi. Pathen koma taona nei u hite. Ngailutna le lungset khotona. Tuni hin, kho le houbung chanchin thu kijihna, Pakai nangma loupi kiphonna, hiche lekhabu a kahin jot jih doh thei jeh uvin jong namin loupi kathangvah in ahi. Tunin hiche lekhabu sim jouse hi Pakai, nangman phatthei naboh a, nangman mihem napui dan le naloupina namusah dan hiche lekhabu a kona, mitin a, mitin nahet themsah, namu themsah dingin jong nakoma kataovin ahi. Tua panin Pakai nangman hiche lekhabu sim jouse phatthei boh a, chule khosung vengsung jong nangman phatthei boh a, houbung sung jong phatthei naboh a, tu sanga hoi jon phat jo a maban teng jongle Pakai, nangma loupi namudoh thei ding le phongdoh kit thei dingin, maban a jong phatthei boh in puitan tin, naphatthei bohna malsomna jeh a namin loupi thangvah a, maban a eipui diuvin, eihuhhingpu Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Kakipah e, keima phat chu chutante. Pathen hung kipatna patna kum 11 lhinna, hiche program man dinga hung kigonna patna tuni chan geiya eipui a, buinam lua nikho le phat neipui dunga, Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe ahi. Tuni kin kamanna dinga hin ngailut chang kahin kou ho chu ahile, khatna, Pu Haokholet, Saitu MLA pa ahin, chuteng le kin thempu Reverend Thangkholen ahin, chuteng le nichanna kin thempu Pastor Salinmang ahin, chuteng le fellowship ma tohkhompi ho, worker ho jouse ahin, chuteng le tahsa kiloikhomna a, phung le chang insung kiloikhomna a, HIGK lamkai ho ahin, chuteng le keiho sunga kapu Haokhosun insung lamkai ho ahin, chuteng le pi le pu, tu le cha, loi le gol, dei chunga kikou, haosa upa ho ahin, chuteng le deikot lhang sunga haosa jouse ahin, hiti chu ngailut jal in kahin kouvin. Boi le an lang hijongle, tuna kami kou ho hi, kaginchat danin, hop thum a hop ma, hop ni hi ahung doh, bu le keh khat jong hung doh lou dam katin. Deikot lhanga haosa kachan khompi ho jong hi, 15 jong hung doh lou lou in kamun. Ahi 38 nam hile kalom in, haosa ho hi. Mun dang jong kakouvin, chuteng kasei bangin, dei choma kou ajah nam khat loi le gol jong kanei jin, hiche ho jouse tuna kakou ho hin. Keiman kangailut banga nangho nin ngailut uva, naphat man tamtah nan dalhah uva. Hiche kin loupi tah hi, imankhompi dinga nahung uva, hilai i program ho imankhom thei tah diuvin, nabonchauvin kangailutna salam kahin pe uvin ahi. Kaga suhtheng nom khat chu ahile, kouna kana chun, kamin namu lou diu ahi. Nao chate ho kangansea kahile, kho le houbung min chun nakikou uvin. Ahin, hijeh a chu themkhat, chu themkhat ni, suhkhel khat hidam katin. Kamin helou ho loi chun, kho min helou ho loi chun, jotna din helou diu ahin. Kho min nahet uva kihe ho vang chun nahet diu ahin. Min ho chu seile. Hiti chun kamin hi Sonthang ahin. Chuteng le kajinu min hi Menghan ahin. Abanin kapa chu ahile Thangmang ahin, kanu chu ahile Vahjavei ahin, amani hin eina dalha tauvin ahi. Chuteng le Pathen phattheiboh jal in cha gup kanei in. Pasal ni ahin, aneopa hin ji anei in, tuni kanei tan pasal ji ji. Chuteng le alenpa hi tu ahin, ajin ahi lai je. Numei ji ahin, alenpen le athumchanna nu ahin nei in, amilainu le aneopen nu aumin. Hiti hin, hinkho kahin mang le ti chu, keima lah kiphondohna hin tin. Chuteng le abana kasei nom chu ahile, kho le houbung foundation kimankhom hi nalung u dong ding ahin. Kei jong chun kaga gel le, mi houbung ding ti kalungthim a kagel doh in. Ajeh chu, ipi a chu kimangkhom thei ham, ipi a chu kimangkhom ham ti jong chu mi vui ding ahin, gahet thei ding chun, tumasanga church history, kho history ho vetna hile, Kho isem nau hin, nu le pa te khang a hin, Pathen lou hi anukhah in, kho hi kisem masa. Hijeh chun ana kikhen in. Tuchung hin Pathen lungset in, keiho hin, kho le veng kahin sem nau hin, Pathen tahsan sa a, kho le veng kisem ahi jeh chun, kalhun nilhah uva pat na hi, Pathen maicham kisem a, hitia chu Pathen kihou khom ahi jeh chun, tuchung a hin, hitobang kho kum 11 lhinna Pathen thangvahna kin nei dinga, kabonna hin, houbung hon jong, keiho jong jao vinge ati. Hijeh chun, akho hi, teso ti sei le, kilhoi le thao a kom in, kigom khom khom na pha jeng kati uva, kana kinopto uva hita chu, anikho houbung le kho kipudoh nikho hi, thakhat na hung kisem ahi. Hethem lou nom khah la kasei bang chun, Pathen tahsan sa a kilut ahi jeh chun, history dang dang suhtoh le boltoh le um talou va. Hita chu anikho Pathen housa a kilut jeh a chu, anikho thakhat na hung kibol kha ahi ti chu, ahung kikhom ngailut changin, neihetpi diuva kan sei chet ahi jeh. Chuteng le, ajouva kan seina chun, hitobang chun, fellowship sunga hen lang, deichom a hijongle, houbung ho le, houbung lamkai jouse chu, tuni a kan kho ho chu, ijamtia ahung lou jong intin, ahung jong intin, hung ho jouse chunga jong, houbung lamkai jouse chunga, kipa thu atum pen kan sei kit in ahi. Chuteng le, souvenir le, isong thengsuh nauva chun, iga suhtheng diu khat kadei kit in. Esan Lhanghoi, Apalphai Lengkot kiti. Kho hi kana gon a hi Apalphai Lengkot kana ti a, kana gon ahin. Ahinla khomi kahung cheng lut u le, houbung ho hin, ikho Phailengkot kidalha a, Phailengkot mama sah sangin, Esan Lhanghoi joh hi sah u hite ti. Kei jong itong behseh tapouve. Houbung program jouse a chun Lhanghoi, Lhanghoi sei sei u le, tua Lhanghoi a kache uve. Na, jong themkhat het cheh diuvin tin, Esan Lhanghoi a chu kache cheh u ahin, ahivangin, Apalphai Lengkot jong chu, ana kipatna ahi jeh chun chu kisumil thei u ahi ti jong chu. Tuna hung kikhom a neihetpi diuva kan phondoh kit ahi. Katang ko kit tai kate. Tuin, kasei ding kathoh kit na, hung tang katin. Psalm number 121, chang 1 le chang 2 chun, Kadan hoiya kona eipanpi u ham tin, thinglhang lam kaven. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahiye ti hi. Pathen in phatthei eiboh peh hen lang. 1903 chun mi jousen ihet u jongle, isopi ibe te Milong ho toh ihung kidoh uvin, tarik 16 nilhah a chun, September tarik 16 nilhah a chun, haosa committee jouse kihoukhom diu ahitai ati uvin ahile. Hiche pet chun houbung lamkai langa chun, kana pangin, deacon board a chun. Ahile keiho lamkai sese chu kache uvin houin a, taona mang cheu te kati kache uvin kalhun lhun u chun, taona kamang a mitlhi pumin kap pumin taona kagot khop seh tin kamang uvin. Hou jong kakihou pouve kaman chai chai u chun, pastor pa in a record ho koi jong eiseipeh kichau ding, jam ding, jam lou ding seipoi, haosa hon jong. Pastor pa in record sese chu alou thei lou sese, almirah kiladoh in. Hiche pet chu kei secretary kana hin ken jong. Houbung in, tulai a ijai gel lou, typewriter khon a kitat pa ho. Typewriter khat kanei uvin. Hichu eimopoh tobang ahi jeh chun typewriter chu, kahin kilah kit in. Chowkidar pan pung ahin kilah in. Kamopohna cheu kihou le hin kahin kilah uvin. Kahung kitol lhau uvin ahile. Jan langin haosa hon kihou ding asei tauvin. Kakihou le, kho avah vah le idalhah diu tai ti ta. Hiti chun, jan kho a hin chun, ijong ka imu thei pon, lum jong kalum thei pon, hiti chu katouvin, katou kho a jeng in. Ajing kho hung vah vah chun, committee ho jouse toh, kahung kilhon uvin. Hiti kahung kilhon nauva chu kaga hung sei nom khat chu ahile. Kahung suhnau noi lang side chu khomol ahi. Anu kha langa kahung pangin, khomol kan pha chu kakha gal mu in. Athi ho chu itham kalungthim a hung kilangin, pi le pu, nu le pa te ho jouse chu kakha gal sam in. Tuni hin, ikho kiho kache tauve, nana lhaset lou diu ahi tin, kakha gal sam in, kahin vailhah in. Ahi chun kahung uvin, phep khat loi jotna thei thei kajon uvin, keiho phep khat chu phailang, ikho phailang in kahin bel uvin. Hichea chun kahung uvin, September tarik 17 ni chun, phailang kahung lhung uvin, September a kon chun November gei kahung uvin, December tarik 15 hang hin, hiche vel vel hin, tua, khopi u lai a khun, kakichonto uvin, hichea chun, in sa jou chu kapa neopa, kapa Lenlun. Ama chun in sa jouvin adang sen in khatcha kasa pouvin, kasa jou pouvin, gamleng a theuboh kisa a chengbang kacheng uvin. Kei chun, khoilupun khat kahin kipoh tan chu kakikhu le, ahoi loi tah te tai. Kachennau chu, Hampeng pu kikhu in. Hiti chun kakikhu uvin, Christmas le New Year kamang uvin. Hiche kum chun kap le mao kum in, hinkho kahin mang uvin. Kum hi kaman vang chun, pu lou ni chun, hinkho kahin mang uvin ahi je. Ni khat hin tin. Abanin, genthei tah in hinkho ahin kimang in. Genthei tah in hinkho ahin kimang chu, mi jouse kagenthei soh kei nau di, kagenthei lou kium poi, hichea kaseidoh nom chu. Ilang, eiho, isopi ho, Leitolhang ho, ana cheng masa uve, keiho ana kha kahi uve. Ahile amahon thing ana at jiuvin. Athing at u chu, akephi a, atharop pe ahilou le chu bol a kakipu ji a. Chuchu iput lou va ahile, jingson janson ikinei uve. Hiti chun, hiche thing at ho thing channa dinga chun, jan pung 2 lang le kikipat ahi. Jan pung 2 lang le amasa kol le kikipat a kiche a, Palungphung a chu kho kivah den ahi. Palungphung a kho jing ji le la ahi. Ipi bol a chan gei a kiche ham iti le, athing chu put ding neilou va le kel thu de tai. Hia chu thing chu channa teitei dinga chu, mi sang a masat dinga chu, kadel jiuva chu Palungphung a nau kadel jiu ahi. Chuteng le bu akithu in, chuteng le lampi a jong, jou tu hin achai soh kei vang in u nang khu, thing mang le lu jeng hen lampi jong kei ji lou ahi in, hiti chu gon lhun a kiche ji. Hiti chu he sugenthei tah in hinkho kimang in ahi. Abanin, Laiva ti, eiho, Gotu hi na. Langa he di vai, Laiva hi, ahung dot teng le, i kiti ji am ti le. Hiche khang a chun, keini nupa hi, aneo ho chu, thil chom in, kachanu len pen me ni ne le thim ne kimi, themkhat chu kithopi cheh hon in, school a kai hon in. Jingkah ama school masanga ho kanu chapa, thim ne ni, thim ne kim toh, ne ni ning toh. Kache jiuva, hilang dingpi a khu, khovah masanga kalhun uva, Gotui phunga chu, bu jong chu kaneh den jiu ahitai, tui phunga chu. Chutin a kahol uva, amasapen a chu, kachate ni ding, vei ni ning le thim ni kim ding chu, pot kanga hon phat le, kahin bohsah hon a. Ang alhun lhun le kisil hon a, school lang chu kin hon e. Keinin thil, Gotui kahin boh kin hon a, jou langa lou mun a chu pot kangah hon a, lou chu kalho den kin hon. Amani school akai a, ahung lhun lhun le thil dang bol talou, avon kikhel hon a, keini ngai a chung lhai pai pai kin hon. Hiti chu hinkho kimang in genthei tah in, kaga nunggel a kahi le. Tuni hin, Sam number 121, chang 1 chang 2 in, Leng David in Pakai koma ana thusei chu, chuteng le athusei chu kageldoh na ahi jeh, hijeh chun, hiche Bible chang kahin mat na ahi. Hiti chu hinkho genthei tah in hung kimang in, kum ijat ham khat genthei tah in hung kimang in, Pathen jal in akigenthei lheh vang chun, ichate jong chu, Sikul kai lou diu kinom pon, sikul kikaisah in, hinkho ti chu ana kimang mang in ahile, kum phabep jou hin Pathen in, alung kitoh hih jongle, ol ol in, gentheina ho chu hin kilesah, min kilesah jep in, hiti chun, lam chom chom in, phattheina hin boh in. Tuna gam le go in le lou kachonna ho hi, kanei jeh a kachon jong ahipon, u le nao te ho tuni kaseidoh nom na ho masang a chun kaseidoh nom khat um in. Tuni hin sum chu aboran kikoi jongle min agam a in eipeh lou le kicho thei lou ahi. Tuna Pathen kathangvahna tah khat chu ima kanei pou hijongle u le nao sopi sanggam hon ahung uvin, kaboi e, kalou mun kila o, ka in mun hi kila o, ahilou le kagam hi kila o, ati jiuvin. Ahile kei jong gam dei, in dei, lou dei kahi jeh chun, kanei khamkham kapen, adang chu kabat in, mi a kahol in, hiti chu ol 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 le kanpen, kancho ahile, Pathen lungset in tuni hin, mi a te hijongle, gam dei neo khat ahin kinei doh in, hiti hin khu ahin kimang in. Hiche a kasei nom chu ahile, kasei ma bangin, mi koma katao ahipoi, Pathen a kahah lou vangin, Pathen in kei hi lam chom beh khan eipui ti tuni nangho masanga kaseidoh nom ahi. Ajeh chu, gam leiset ho lou mun in mun hijongle, tuna neipen tia kathum behseh umlou ahi. Amaho in, neilah pen kaboi jeh hung ti teng le kalah ji ji ahi. Tunin, hitobanga chu, ajeh a kasei bang chu, aboran kitum jongle sum chu, min eipeh lou le kila thei lou ahi. Kanei lou vanga chu Pathen in lampi eigon doh a, midang tamtah, ao dang tamtah koma jong, anei gou ju dau le ju lou a, kei koma hung ju ji pa chu, hichu Pathen in eilungsetna khat ahi ti, tunia nangho koma kaseidoh kit nom ahi. Hiti chu gam le go, neo neo kan gam ahile, hiche a chun, Pathen lungset in, kei chunga pa ka u in 1997 kum chun hinkho ana bei kit in, ka pa la te se hi phat chun, hiti chun phat chomkhat jou chun ka pa in, nachapa hon, kho le veng vethei kah in, kho le veng hin navet ding ahi, ati in. Kei ngan se te se khat thusei hiti chun la kadah thei poi, hiti chun, Hateng khopi jong kum 11 kana pohpeh in, atua hi, avethei, chuti le Pathen phatna kachapa chu kangansei tan. Hijeh a chu hilang gam jong hi, iti sei da, agam sunga kium lou va ahile gam le go thingna, ahilou le thingphung songphung hung kit thei lou hijeh a chu, hilang gam a hi, kikhinpi ding a kana ngaito a, kana kikhinpi hi, hichunga kaseidoh nom chu ahile, kanu hin, mi a dinga itohbah vang kahepoi, kei a dinga vang chu, ka inchen sem ahi. Hausat ding gam leiset na hin chen ding ti jong hi, ana seina khat na chun. Tua nangin, nachate a napohpeh ahin, nanga teng le nang hi naum thim thei lou ding ahin. Ajeh chu mi toh kihesa, office a lhaisa, alen lou toh kihesa nahi jeh chun, nang nikhat ningaito lou le nang hithei ponte nati, ana seisei in kana ha gel behseh pon. Hijongle achaina chu kahin gel gel a kahile, ama in, tunia kho le veng kisemdoh jong hi, adihtah a sei dingin, kanu hapanna jal a kisemdoh ahin, tuni hin, kajinu hijongle, mi lah a kaphatsei ji lou hin, tuni vang kaphatsei mong mong e, nangho jouse masanga. Ajeh tuchan gei hin operation akibol hi minor operation henlang major operation hijongle li vei kibol ahitai. Li vei kibol ahin, ahivanga hi natong hin atiu jongle achate in asei jongle atoh lou le thei lou. Atoh kit le dammo jeng jeng in, hichan gei a hi ama hin na atong nom in chuteng le mi koma thuti khat aseidoh ti pa mi tile. Akidamsel a ahipou le, mi koma, neh ding kanei poi tia kathum sangin, kintho kadet thei jo ti aman, athuti a aseidoh ahi kei jeng. Kasei bang gam le go ho themthem hung kilamdoh a kon chun, hiti chu kho le veng hung kisem a, tuni hin in jong kho le veng semna kigo pon, hijongle kaga seidoh nom chu ahile, tu chunga hin, souvenir kisemna hin, ajong kasei tan, amalanga chu, kei a hiti hin, anung langa chu houbung a hiti hin, lekhabu khat na thu ni kiti ahin, chuchu kachate ni, Pe dinga lom mi jouse vang kachansah jou lou ding ahin, ngamcha ham, mangmin ham chun. Achang dinga kilom lom ho chu hin pen tin, hin hom hom hon in tin. Hiche a chu, aman nong chu free te hi je. Tamtah kisulut jongle tunia hi ju ding vang akibol poi. Hichu ahi kan hom hon in tin, hom thei thei chu. Chuteng le atum da kasei nom chu ahile. Tuni hin Kou Haolen hi, ichan ham khat geiya chu hung kivop man kahi. Hitin kisei hen lang le, ni japi hi din lang. Leikol lhang a hi, U Haolen Hao, politician bol a pan a hi, lhang kichoi pa ko le, MLA pa dan a, kile le hi. Kei vang chu ahile, ai cha ma a hing jing kahi na. Khatvei cha nung chon lou kahi. Haosa dang dang vang chu chon chon lou kahi poi, hichan geiya chu pang a kahi jeh chun, tu chung jong khu, kin khat a kinei ta ding jeh a chu, ama on le on lou thupi lou, nang teitei di khosung nang vet te, nang chu lut det tia hi, ga ko kahi. Akeng ko ka ko sung chun, ipi bol piam tile tuni hin, themkhat kasei doh nom chu ahile. Khatna chu masapen in Jeko u dam lai ahin. Apin kona Mamam toh hung lhon in, khosung chu hung ve lhon in ahile. Water supply le CC hall khat ding chun hung bung lhon in. Ahile, chia bol lhon kah chun, ka upa chu ana um tapon. Ken ka pu nung chun, kei chu kahin ju ding ahile, Mamam chun, akeng a khun, CC hall khat toh, tua tengki khu, Mamam a kona ana kimu ahin, ana kidel doh ahi. Abanin, U Let toh kahung kivop kit un politics a chun, aima chu akitup pon, chuti a kipan, akipanpi pon, ani doh a chu kiche ji ahin election lai le, ahivangin, school building khu eipe in, chuteng le polling jong eipe in. Hiti chun ama hin, tuni chan geiya hin nangho koma seilou maithei e. MLA dang ho chun mi haosa 5000, 10000 pe jongle, asei lele hin, ama kidelna tah khat hi, thilpha ijat bol jongle, mi koma ama, ti chu kapen ti seilou mi. Ti akidelna tah khat ahi. Hiti chun, hichan geiya hin, tuni chan geiya jong ken jong, ama kalha pon, aman jong ngailutna neitah in, koma tuni jong hin, midang kho ahilou le, mun dang che lou maithei ahi. Mun dang a chu kou la boi behseh ahi jeh chun, ana che ji ahi. Amin song a kijih jongle ache lou na um sap sap ahi. Hijongle tuni a vang chun, ama in, akijih dungjui in hung bolpeh na le, tum na ama chun, kipa thu kasei ahi je. Hichu hin tin aban hin, tuni a hin, tampi sei lang phat lut ding, achai lang sei tang kating. Sopite ho jouse in, tuni a nung lhahpeh nau chunga hin, kakipah lheh jeng e ti chu akalval a sei ding jong chu aumpon, ahi chu le, tuni a, gam le go kalam thu jong chu kasei tan, ima kanei poi hijongle, gam le go chu kei koma nang kilou hung ti jiu le, ti chu kana kilah, kana kilah le, tuna hi, khuchen na kham chu kana neidoh kha ahi ti ahi. Chuteng le souvenir chun, tuni hin, greeting message chu ahile, Vaulen ni khat eijihpeh in, Kaimang koma kache in, bulpi ha chu, bulpi pa hina in, hetpehna chuteng le, nang jong nahung ding ahi nikho kati le, he e ti in. Hijeh chun ama chun, hetpehna message khat chu eijihpeh in lekha chu namu diu ahin, abanin, Pu Gollut pa, Khuking pa jong chu kache in, kaga sei a, hung jong nahung ding ahi katin tun kamu lou lheh lheh in, ama jong chun, message, greeting message khat eijihpeh in. Hiti chun kangaichat ho jouse hin lekha jih uvin tuni hin amaho hung thei hijongle, kakipah in amaho hung thei lou vang amaho chung kipa thu kaga sei kit in ahi je. Chuteng le custom dol in, eiho i Kukite custom a khu inei ahile, Teso na ha sei chuteng le haosa upa phe pa na ha sei pen chu ahile, salu bel pang nanei tam, salu bel pang nakilah doh tam ti hi, Leikol lhang a kakihou tam nau pen in haosa katou khom le. Ahin na cha hin, kilah doh, kilah doh lou thu ahin kei um a kasei pon. Ahinla, 2014 kum a kakikhu nei kum kum a chu, Kamlam in salu bel pang eipeh tai ti jong chu, kaga sei ahi je. Hiti le, kho le veng kahin sem lona hin, kasei nom chu, Haosat ding minsep jong kaipoi, hijongle Pathen phattheiboh jal chun, ngam le go tuma kinei tah jeh chun, akingah lou le akithei lou ding jeh a chu, ngam le go kingah a, ga kichen lut na, u le nao in pe lai le tu hin, ga chen khompi kham chu hi lai jongle, akivaipo kham ding ding chu kahi tauvin. Hiche jouse jong hi, keima kache jeh le, kahat jeh le, kabol thei jeh a chu, kipon Pathen in phattheiboh ti jeh a hi, u le nao in bel ahi, hi tuni jong hin, Pathen lungset jal in, kho le veng hung kisemna jong hin, khosung boina behseh aumpoi, chuteng le gamsung boina aumpoi, Pathen in lungset in hiti ol ol in, hung kikhangtou, hung kikhangtou in, hiti chun kho ahin kimang thei le, jouse kangaito a kahile, Pathen hi kidang in, kei dingin Pathen phattheibohna hi, kachang ding ding e ti hi kamu, hijeh chun tunin tampi sei kaphong kating, achaina kasei nom chu ahile, kavel in kit lou le tan, tunia hi, kipa thilpeh khat kapeh nom um jeh chun, hiche, kanu Chingboi toh, anu hung kitho hon intin, kan sei jouse chu, chomcha cha kan sei ding ahi, khatna chun, apuna kan kou mai thei ahi. Phat hung lut ahi chun. Kan kou ho hi. Hung tam ding ahi in, hijongle. Kisei sei nang, kisei sei ding ding ahi in, phat lut behseh ding ahi chun. Apunin, in sei ding kating. Amasapen in, Pu Haokholet, Pu chunga ipi jong, kitobang kin thupi tah a manpeh nau ahin, ama, Pu la kasilpeh nom uvin, ama jong hung ding in, Pu kisanpeh u le, kipa um te. Chuteng le abanin, Union Minister a eipanpeh, Reverend Thangkholen jong Pathen in, kin thupi tah eichaipi chungchang a hin jong kipa thu kapeh nom uvin, hung dingin kanom, thupi ka la thei uvin. Abanin, ama jong, Sovereign Lord King Sua Minister a eipanpeh jiuvin, ama thilpeh kapeh nom ahi. Abanin, tu chunga hin, hiche kin kanei diu ahin, houbung ho hin, kin thempu ding, kou le, na kou pen pen u chu, keija jong, ahong doh vang chu mi chu mi kou te hi, athingsel chu, nangho kou pen pen chu kaman thei kati le, amaho chu kihou uvin ahile, kou ding ahin gon u chun, hitin ahin gon uvin. Fellowship ma chun, deitum umlouvin, office a chu lekha asep louvin. Lamkai koi pastor, reverend koi pen pen hijongle neisolpeh peh u chu apha kasah diu ahitai tin lekha napeh uvin ahile. Hiche peh dungjuiya chun, lamkai ho kihou uvin ahile. Adih tah sei dinga chu tunia hi, ateh pen jong hi moderator pa, Pu Reverend K. Seiboi chu atoh ding tin ahi. Hijongle ama hin lungkit tah a ana gel in. Ahin hom le, ahin hom le, ahin tunia hi. Ama hi mipa um a. Tunia hi Reverend Thangkholen ahin ngansei uva. Sanniam abol thei hin, chuteng le aman abol thei hin hijongle, Reverend Thangkholen ahin ngansei a. Ama hi ahin pe ahin, tuni hin ama mipa hina chun, lolhing tah a, achate anaote toh holpi ho, chena ga pe ama mipa thupi tah a um pa hi, kakipapi lheh jeng ahi chun ama hi, tunin pon khat kasilpeh nom un, abanin Reverend Sanneo jong, ES a ta engineer secretary hin, ama hung ding tin, Ani hon ni pon khat kasilpeh nom un ahi. Tun hon. Kanu in sei sot behseh ta phun phun ti, in sei chom tang kati. Tua hi, amin kan kou tho ding, hiche hi, Sei lang kasei sao tah kasei ding ahi. Khatna chun, mipu a kakou Soklen ahin, kapu Soklen chu, kei lungmanna ding pa ahi jeh chun, hung intin, pon khat kape nom in aman pon hung kisanpeh intin, abanin Ngamchapu pa Paogoulal hi ama hung pai ta hon intin, pon khat hung kisan hon kipa intin. Abanin, Lunminlal, tutua Phailang a haosa chu Lunminlal ahin, apu le apa hung kihei jong le tua ama le khel ahi jeh chun, ama jong pon khat kape nom tuni kho hin, ama jong hung le hung intin, ahung lou va le pon khat hung lahpeh le kisan intin. Abanin, Lunminlal ahung lou le, ama hung pa chun, neh ding kiti nunga, hai ken neh ding. Seigoma hung a, Seigoma, pamlou le, le thei kha, hung che che ko, neh ding Seigoma. Pastor pa hung lak ko. Haoneo, Ministry song chang pa ngam. Tu chunga song chang mani khat piu hen. Haoneo, Haoneo. Ama, a ngaisah tau te, ahung lou le. Ninghat, Phailang Ninghat. Ka loinu jol ahi. Ama jong hin hilai ka chen doh na dil uva hin. Apa u na dam lai hin, ichan ham khat chu ina boipi hon in. Ka tupa hiam nin chum te hi jong le. Ama um hi jong le tunin ahinu Ninghat chun. Pon khat ka vepi nom un, ama jong ama le, nung lah kipa um te. Abanin Paokholen, S Munnom hung am. Paokholen hung in, kho ka kichon lut ding kona, khomi ho an pui a, electric hung thu hu ahi. A khomi jouse vang chu, ani kho tha ka pi ama hi ni ni hi. Ka hung kithopi he, he, u ati jeh chun. Min phatthei eiboh a, eikithopi in nang, nikhat beh kipana vetsah ding tia chu, pon khat pi ka gon ahin, ahung a, nung lah pi kipa um te, um lou le dalha ka tau te, tuin kon lah eilah pi gon gin, ama jong kin lou pi ta, kon lah eilah pi la pi ahin, ama jong hin pon khat pi nom uvin, pon khat hung san pi kipa um te. Abanin, amasa ding ahin, Gaimang le Kamlam noi pon khat ka hol u ahin, alim ka mudoh lou jeh a chu, kan hol u ahin. Ka sei bang chun Gaimang in jong, phung sunga bulpi khat chapang hi jong le, ichate hi jong le, bulpi khat hina a, hetpehna. Mrs. Sovino AGP a, AG chun ama jong hi, kipah in, kating le. Hichun chun jong chun, Khokheng pa jong hi, bulpi pa hin, ama jong, khat AGP in, Sovino hi chun Mrs. AGP in, ama jong tunin kamu hi, hijongle, ala thei khat, ama hi le, Khokheng pa jong la pi kipa um te. Lalngam, nang la tu. Adang tu le pha dang lo, a sot ke ni. Ka lo sot ke le. Thanga. Hung ding o. Nang hi aji khat. Hung hung. Tuna hi, la na sa pa ding lai no, na tam ta na sa to ta. Lala hai kun la pi diu ba. Phailang. Haosapu, haosapu. Khat pen pen hung la ko. Phailang te. Hichan chu thilpehna hintin, a Ava na ma ahile phat kithum kit ding, sei kit tang kate, phat nung sot behseh tai. Kakipah e. Pu le choi na. Ka program ma ahile, aki ani lau lou hi, nang ahile na pu ni het het hi. Hiti chu na bon nung na, pu ni sum na ka artist ho, pu artist ho, Lhanghoi artist ho, pu tang tang. Kakipah e Pakai, kakipah e, chonset hiding tahsa nei huhhing jal in. Na min theng kathangvah e, Hallelujah. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khuto them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, henna neilou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, na min kija jing hen. Kakipah e Pakai, kakipah e, neh le chah sil le chen, nei peh jal in. Hinna le damna ho jong nei peh jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khuto them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, henna neilou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, na min kija jing hen. Hallelujah. Kakipah e Pakai, kakipah e, sum le pai nei le gou, nei peh jal in. Chihna le na ho jong nei peh jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khuto them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, henna neilou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, na min kija jing hen. Loupina Pathen chang tahen. Nikho thah, phat thah eipeh uva, hatchungnung pen Pakai Pathen kathangvah e. Jani kicholdo nauva konin, khovah imu ding imu lou ding khat chan ihepouvin. Ahinla, eisempau Pathen in eilungsetnau kidang tah, chule hiche khojol sunga SN, Hanghoi. Khomite le haosate insung, houbung sung, ami jouse jong damna apea, eisuboi thei uva, vannoi leiset a ichung cheh uva chu thei thil ho jouse toh eichom khen uva, tunia hitobang program hoitah ichelhah jal un. Avelin Pathen kathangvah kit e. Pathen jal a jachang Pu Reverend, chule EBCCF a moderator, kei a dinga kapa neo, kapate lah a, achang sese a kapa, ama bou kanei tai. Chule adang hou lamkai ho jouse, chule khosung haosapu, a insung mite, ahung kikhom u le nao bonchauvin kajana chibai kahin bol in ahi e. Kakipah in, kei a ding hin thu sottah kasei ding jong aumpoi. Ajeh chu, khoneipan kum 11 jen hung kilhing ta a, tunia hi Pathen loupina dinga song kaphut uvin, hiche ning nahon doh a ning panpi ding ahi tile kakipah in. Seilep ti khat chu akinei, MLA kihi jeh chun, tuhin PR sung ahin, PR sung ahin, animated suspension jong ahi kit in, ima kabol thei, ahilou le katoh thei u aumpon ahi e. Ahinla, Pathen lungset in, MLA kahi jeh u chun, lhatolop vang phatah keichun kamu in ahi e. Katolop a kona, hiche khosunga ding, chule houbung sunga dingin, ajat vang hi mipi lah a seidoh dang ting, ajeh chu seidoh ta leng, nalungthim uva, ijat a pe ding pha ti nagel ding, nei ding uva chu. Ajat kasei lou ding jing le, jingkah le, haosapu ahilou le, koi khat, kham penpen khat, pung 10, 11 lam le, ka in lama neihung peh un ti chu, amasa kahung tao ahi e. Adol tah chu tunia kahung kivot lhingset ding ahi. Jan hi khatvei nia kipat hin, in a jong kaum man pon, kasuhlai katoulai, jan khangin kakile doh kit jin. Hijeh chun tuni program jong hi alou thei lou a, henge katisa ahitah jeh chun, thina manna boina, thil dang in, thil dang ahipoi, tahsa kin ahi jeh chun, hichu kikhongaisah hin tin langa hi kache ding tia kahung laidoh jeng ahi e. Hijeh chun, lungthim a eina koipeh un lang, ihouin jong hi, Pathen hi hou a hou e. Pathen houna sunga houin isah u ahi. Hijong chu, hiche jong hi, hung kijou a ding ahitai ti jong hi imu uvin. Hiche a dinga jong hi ipi kapan a thei umam ti jong chu keima hung kigel ingting. Chule tunia haosapun, i society u, eiho hi khankho nei, khankho iti. Ahinla injon, Salu Belpeng ati pa hi eiho pel thei lou ive. I khankho uva, hiche kipel thei lou ahi. Tuhin, khopel ahilou le, aki-inchon, kho in themkhat toh aki-inchon, ti ho jong hin, mi upa ahilou le, angaidol a, ibolna thei, ilahna thei pa a kona, lalou a jong, kho sem ahi, society uva, umlou ahipoi, aum in ahi. Ala tehse hon asei lou vang chu hi, phabehseh lou dan in asei in ahi e. Ahinla hiche laiya kho hi kavet le, kahung kiheilut a kipat chun, ahing jing jeng in, ilang sese kho che leu chun, chu chu lhai neo namu diu ahitai eiti in. Ahinla kahung a le, gam chu ahing set sun in ahile. Ole che kakhel le kon hi ti dan ham kahepoi. Kakipah lheh in kathanom in ahi e. Ajeh chu kei hi thing le song ngailu kahi. Athing le song chu phu pou te, alou tu pou te kati ahi. Ahinla, aphat achanga tu ding, aphat achanga hoi kit ding. Manage bol them ding, ti pa hi kei hung thanopna peh ahin ahi e. gentheina thu tamtah ahin sei a, khosung ahin dalha a, khosunga ahin kidalha, pi le pu te ho, nu le pa te ho, lungmong tah in na um lang, itao ati ti ho chu, koi ham pat pat sei le, ka lainat chu chu jeng e. Ahile ipi lou diu ham. Chujong chu Pathen thutep khat ahi. Tuhin ka ngaito in ahi. Hichea kon chun mun gamla tahtah a ka kidel phah vah talou ding gam a, i khosahna ho chu ihin dalha uvin tuhin, amun mun a hin, i cheng khom khom tauvin ahile. Mite hin ti jong hin, hijat lom lom hi, ti Kuki, Thadou Kuki ho um diu ham, mo hi, Burma la kona hung hi ti bou in, i sopi ho Meitei ho hin, nasatah in eisei tauvin ahi. Meitei keu ahipon tuhin i sopi ho, Naga ho jong hin, che Leilon area cheng ho, chukit le ahin khel langa cheng ho san ho. Ti ho hi, Burma kona hung jamdoh refugee ahi, eiti na ngai u ahi. Ahinla ka het jel u le. Leilon ahi, chule Khunkho Kuki ahi. Kum 120, 30 hinna, akhosahna u kimanna chun, kei jong kana lhah ahi. Hiche ka ga gel a le, eiho, Thadou Kuki Society a dinga, khuloi loi tah chu ahi. 1826, 1826 kum a jong, British te khanga, British te jong lekha ana pe u kanei u ahi. Hiche hi eiho society a, 95% in kinei lou mai. Ahivang chun, i chennau hi gamdet, tua chen ho jouse vang kei sei, kei sei le gamdet tah chea cheng hita kati nom e. Sahlang jong khu, nangho agam leng sese, nang da lou le. Tua khu, keiho Taphou, Kailenjang, Hengbung, North Changoubung, South Changoubung ka um u ahi. V Changoubung khat ana um in, V Changoubung khu ahile, i sopi ho Naga ho toh kiboi lai uva sung ho hi, haosapu hi, an thao le. Ka khosung uva hung jam lut uvin, khosung a khun acheng den ta. Akho chu amang tan ahi e. Hiti chun, i khosah dan ho hi, ka ga ngaito a ahile. Henge, eiho hi, kho hin sat khat chu, in 100 toh, chia na sat, koimacha in poi. Thusim a jong, ka simdoh kha poi. Kho in 10, 20, 50, 25, ti ho ahi hung kipat uva. Chule, mi pon tho, kiti le, Phaileng Kot, Songtun lang, chule, lang chu kei jong kana che jiji in ka va va. Khatvei jong hi gari in ka che, gari len khat a ka che ahi. Gon ei la in. Milong ho hapta khat val ka gih nei. Apot tho dan u chu, tuchan gei a jong hi, amani hi pon tho den den dan hi. Pot tho chu an kipu hon a. Na, jo a houlimna nong chu. Henge, i toh lou lou ipi kine da. Na. Atong lou chu ne da han kiti khat. Pathen thusei ho kamcheng a kona kana ja kha chu. Atong lou chu ne da han kiti e. Hijeh chun pot tho a ngai le. Imalam leu sia hi i pot tho lou a ahi. Sumkol vei pan lou. A sumkol vei na chu pon tho ta a. Kita ta a sumkol an vei a. Khang to to e. Eiho chu tam eiho. Nikho tha a kivah jong. Sum le pai khol ji, ahilou le, nei le gou i cha ji, hi nei ho chu, in chenna man tho tho e. Ka sei ji in, ka ha sei ji a le. Kan kute ho khat le ni hun, ti ho chu sem ho sei sei lou de ti ji. Keiho jong hi, nei tahsan lou diu hin, ijam ti le, kei tabang a ukai, ana tang nom lou mai, nom lou diu, i la ukai, ijam ti le. Ken ukai ta hung sum kana kilo in, changphun hung sum kana kilo in, langkon koi hung sum kana kilo in, hichan gei chun ken jong hin ko kana mang in. Ahi chu inchen hahsat thei ahi. Kangpokpi a kapa te na kana pansan. Chuti ahung hile, kache tauvin. Ka u Gangpi anga chengnu khut eilamkai ji. Changphut in, milong ho lou a, sum kakilo ji. Kapon thoi kati lou pi chu. Pot tho tete na, ale chu kimanchah in sum kinei lou chu. Hia chu Changphut a, alou le, Kaitang a, Changkung lai kichi a, sum kilo ji. Nikhat na cheng gup gup kalo ji. Chi kagel lou ji teng le, thasetna hi kalungthim a aum thei poi. Toh lam hijongle, sei lam hijongle, che lam, chena ding hijongle, katha hi, achol le kamo ti nom pon ahi. Chule an neh kana kikhohsah ji lou. Hiti an neh lou jong sung lung kei chu kana um thei ji le. Kan neh lam, kan neh lou lam kakihet ji. Houlimna kabol pat le kasot tahtah kana sei ji. Tunin vang chomcha kaga sei ding ahi. Hichun, Esen Lhangoikho le houbung kibulphu song hondohna. Hiche nikho ahi, ahung kalsong a, chule ahung lha jouse, tunia, hiche kho Pathen in ahin tundohsa pa, insung mite, chule mipa haosapu in, ipi jeh a laiya hi kho kahin tundoh ham, chule iti kahung kimanchah u ham, chule ichan geiya genthei hahsat kahin thoh u ham ti ho chu, aseina chun, kei dingin jong kitilkhouna tamtah kajan ahi. Ahung kalsong ho jousen jong, hiche kitilkhouna chu, ijat seh ding katahsan ahi. Pathen in, kei imacha apeh thei kahipoi, vangpeh thei jong kahipoi, vangthumpi thei dingin jong kakilou poi. Hijongle, hitia ikhosah nau hi, Pathen in, iti jongle, pilhinna ihin peh tei diu ahi. Inam sung hi, ichan geiya, mi thase, ahilouleh mi lungthim phalou te ihi uvem tile, tumasang, April, May, June langa chu, ilhang sung uva dinga hi in 2000 sahna thei ding hi kana deldoh in, ahile ipi ti tam tile, chomkhat jou chun, Ministry of Home a eina hekit u. Hiche organization khu thingnoi toh kikhot jop ahi. Khuti ahi, eiti. Hiti chun phat sottah ahung che in, kei jong kache kit in, ni ve thum ve kachena ahin, phat kakilah jin, hiche kisuhthengna chu kanei kit in. Kanei jouvin, lhakhat lhani jou chun, eiho civil society langa kon hin, kihehsetna khat ana lhung kit in, hichea kon hin tuchan gei hin delay ahilou in ahi. I society u iphat lou dan u kati e o. Ikivetsui dan u, ahilouleh ikithangthip dan u. Ken, kei a ding kati ahipon, mipi agenthei u a ding kati ahi. Hijeh chun, asa dinga lamkai ho ahung kalsong uvin, alen pen pa jong ahung kalsong in, numei chapang agenthei ho dinmun jong amu in, USA akile ahung chun phone ni ve thum ve in bol in, Mister Kipgen, kakithopi tete nahiuve. In 2000, 3000 ti hiuve. In 60000 isah diu ve nati chu. Hichan geiya chu, alungtha, eikithopi nomna lungthim ana um ahi. Ahinla ipi jongle, ima jouse bol thei Pathen ahi. Kei vang chu kalung athoi deh poi e. Ahinge phat chu themkhat lut nante, phat chu themkhat lut jep nante, hijongle, ibol doh tete diu kakinem in, adeh deh in, ilhang sung uva hi, anei jong i um uvin, chule anei jep lou jong i um uvin, anei lou jong i um uvin. Insah jong kitup a cheng, itam behseh lou lai. Hijeh a kaga ngaito ji le, tuchun vang mit kising in tin, insung mi khosahna ho hi, ichan gei a kisem in tin, kapa min hijongle ga kisei le, ikum jong kum 70 lang hung kihi ahitai jeh chun, aban teng le ipi ibol doh lou jong kihelou ahi. In 2000, 3000 le vang hi, ka society, ka insung mi ho lah uva hi, in kisa hen lang hin. Hichu, mipi ding phachom pen in ti chu, kana ha gel e. Hijeh chun ipi le, Lungdoi pou tin, Pathen a um in, Pathen in lampi khat ahin kit tei tei. Achaina in, tuni hitabang song kiphudohna. Songphu iti le, ijon Reverend pu na seita, songphu kiti hi, asong sanga khu, tunia hilai khomuna cheng ho, haosapute insung achen khompi ho jouse, nangho jong, hiche songpi kiphu banga khu, tunia hi, nana kiphu det lou jongle, tunia kipat a hi, na kiphu det cheh diuvin, kahin ti u ahi. Kiphudetna chu inei lou uva ahile, tulai in haosapu jong ingoh jiuvin, ahiloule henge, i society uva haosa ho lah a jong chu, khosem ho lah a jong chu, achen khompi ngailu behseh lou, ahiloule sum le pai jenga boi a, ahiloule scheme ho jenga boi a tamtah i um uvin ahi. Kahe nahi. Ahinla, khosung hin ngailu a, atha hin pan a, khosem hoi ding, khosem let ding, inchen hoi cheh ding ti hi, agel a kikha le. Chulai a inpipu, tunia aloinu ahin, chule ama ahin, a insung mi ho, achate, amoute ho, tong ngai tah in na pang uvin, chenkhompi ho, eima kingailut dan hi, i ha bol behseh lou a, angaina la ki mun hi, chenkhompi ho hi. Ka sei khel le, ei ngaina mun tin ka khomi ho, kei khun ka ha bol behseh jeh a, muchi jeh a, free a kana hop chu, asang sang a ka chu a. Ahivang chun, tukhun akingaise thim uvin. Mei aphat mong le, haosapu koma sei ding iti tau chu. Kipa lung kagel hile, themkhat vang kakikang se lou le, kati thim thim ji tai. Hiche haosa ho jong hin, apha ding chu kidei a chu, kihe a chu. Ahivang chu, i ha bol behseh le, i chenkhompi ho hin. Kingaisena ahin neidoh ding ding hi nei e. Hichun kakipah behseh jeng in, khomun chu akichoi hiu heuvin, ahing diu teuvin, damthei thei le um le kilom in, adamthei soh kei diu tahsan e, lai cheng jouse hin. Hichun, thing le song ngailu tin, ahi ding dol chan mangcha uvin. Hiche chu eiho dinga um pha, chule, ima jouse nature ama le ama na. Ima jouse Pathen sem ahi ti bana chu, imo sat, imo sat jeng a, imo khen, imo khen jeng ule. Tu hi answer khat, vet thei khat chu, gondung bu, thu keu ko jeng na. Nangho song ko dung jong, ya, kache vang, kache pon, ahivang, min asei le, masanga chu, khuti thu behseh lou, tu khun, athu, athu atai ti. Hiche jong khu, eiho a dinga, hiche nature chu, destroy, isuse le, eiho a dinga flow mama hung soh ding. Hia chu ilau jongle, hoilai hila, hoilai hila, lou dam ti. Ihettoh diu ngai e, ivettoh diu ngai e. Hibang chun, khuchenna hijongle. Chule, kiloikhomna jouse a hi, apha se, ivettoh chet uva, ikimanchah ding diuvin, ikiti u ahi. Tunia hi, kasei nom tamtah um nalai, sei nai jou tengle. Tunia nakoupa toh mai kou kit thei uvin neiti diu ahin. Hichan chun ngatange, kakipah e. Hello, hitabang nikho phat pha ho. Chanpha ichan jeh uvin masapen in Pathen, masapen pen in thangvahna kape in ahi. Tuni, sopi u le nao tamtah chulai muna ihung kikhop khom uva. Val le tol thulou bou tam thil khoh lai tah hitabanga gam le go tunia hin ngailu a. Hiche, hina dol khat a jeh a sei a ahile, katute ahin, langkhat langa sei a le kum le lha che dol a sei a ahile, houso na hin kon jeng hat ahi. Tunia, khang masa dinmun thu, aga kisei lang til phai leng khat hung tol kon na khankho thusim kisei le, phat ni sot tah che ding ahi. Aphachom behseh ding jong chu um talou ding ahi. Hijeh chun kalunggel state khat hi dalhang kate. Achom lam lam in sei tang kate. Ipi hijongle tunia Hiche laiya houte ho ahin, keima jong chu kachapa Lalminlen ahin jong, hung dam kati le ama chu toh le thang kiti dam boina anei jeh chun ahung kalsong thei tapon. Hijongle tunia hiche ka upa hi, ama hi ahina dol tah a houlim ding le thusei ding dinmun chu ahi. Keini ucha ni seh seh chu kan um lhon ahin, ka upa hi a-o jong soh talou ahin. Akoma katou a kakihoupi jongle, kei jong kana kol hi, kakum sanga kakol ahi kei tai. Kakihoulim ji lhon jongle, athusei kalapi thei talou. Tuni ipi jongle, amo tuni a hiche laiya hi, tute nung kou nauva hi iche ding. Houlimna phat ho chu nangin phat mun hi nalo ding ati. Henge, mi bang thusei kasah jong kathem pon, houlim thusei jong kahepon. Hiti jongle tunia, ipu ipa te khanga hitabanga gamla go hin ning doh ti ding hitan tin hiche Pu Son teni in. Hiche lai gam beh an nin da, kho le leng an tun da, sopi u le nao changse toh hiche laiya hung kikhop khom a tunia hi. Kipah tah a hung kalsong a kikhop khom uva kipah thu isei jeh uvin. Hitabang chan pha ichan sah u asapen in Pathen thangvahna kape ahi. Hiche kho ahin, tute ahin jong vangpha uvin tin, atoh atham nau hihen lang, gam leiset hihen lang, ipi sum le pai ahol nau hihen lang, nim le chang abol nau jongle, changlha nimlha in boh mai jong le, amaho tahsa damna Pathen in mapui jing tauhen tia, achom lam pen tah kaga sei in tin, tua ka u hoilai na um ham, bel chu hin kicha in lang tute, Pathen a kipana, thilpeh neocha hi, va peh nom lhon jeh a chu. Houlim lou ding kanop lou jeh a chu. Mi banga thusei le sah jong kathem pon, kahoulimna chu. Ka u, langa hin choi jeng lang ka u Son ahin, ka u Nihan ahin jong, hung tung doh lhon in lang, tunin ka u toh, achi hung kiphatsah in ti hi. Kakipah e, kaseina chun mi bou hin ahin sei ding tamtah aum, kaseina in. Sei jongleng tunia ka u te, alai khosung in ahin, kei dingin jong kasem ji ahin, jong kasem jong kumbul til in eidalha tan. Tuni hi hiche lai kipana nikho a kimlou tah a kachang a hung kahi. La ka u te ho, ti la kho le veng na tung lou ka u te ho sese a. Amol lim gam tauvin, Pathen thilpeh chan dungjuia chu mihem in kingai lheh jongle, phat chesa chu kinung kou thei talou ahi jeh a chu, ichan a chu, ipi jongle, Pathen in ichan dinga lom kichang, itoh dinga lom kitoh ahi, ahing nalai chang sopi u le nao, tu le chate ho Pathen in malam a dingin phatthei boh jing tahen, kakipah e, ichan chu tante. Jongle, houbung phatna ding ding umlou jeh a chu keima ma hung ding kit tang kating. Sei ding tamtah umpon, tuni a hi, kin kigong hi houbung seh seh na gon hile, sei ding hi tamtah um ding ahin. Ahile tuni a hin mi panga kibe ahi jeh in, mi mel a, enkam bou hin kikilha ahi jeh in tamtah kisei pon tin, ipi hile, tohkhompi ho jong chun, kinganse ho chun ima jouse hin sutoh uvin tin, chomlam lam hin la jing kating. Amasapen a dingin, Haiken Pastor pa lungset tah in hilanga nei hung peh dingin Pakai minin taona kahin nei jin ahi. Ajeh chu Haiken houbung hi Christan athisan a tundoh Haiken hi lhanghoi Christan atundoh houbung kasuhmil thei u ahipon. Ajeh chu amaho hin lhanghoi hung kitundoh, Pakai vahchoina dinga kingaicha jouse hi amaho hin hatah in eikithopi uva, eini vetkol u ahin. Hichun tuni kho in jong sound system ho ahin, chuteng le ijakai kingaicha jouse amahon free a eipohdohpi kit u ahi jeh chun, kipana jal in houbung in, thil neocha hijongle, kapeh nom uvin, hichun, chairperson nu in hin choi in tin, hilanga Haiken Pastor pa hithei dinga ahile, lungset tah in. Kipa thilpeh a, ima khamcha hijongle, nei ngailut nau kihou jong kipana jal a thilpeh a, neocha kahin peh u ahin. Chuteng le aban ana chalpai kit u hitin, tunia kin thempu a eipanpeh u Mission Secretary pa, ama jong hung dingdoh in tin, hiche chairperson nu mama toh hung kikhosah na phante. Chuteng le Youth Secretary pa jong Pakai mina hung dingdoh dingin temna kahin nei jin ahi. Chuteng le, Gollhang Thangbem Leikot, chapa Thangbem naja ahile, lungset tah in hilang muna hung dingin Pakai minin kahin kouve. Thangbem. Ama hin tunia kho thusim le houbung thusim hung kijih ho jouse hi ama hin eihin tahpeh u ahin, cheng khat jong kipe lou ahin. Ama jong ka thujah dan toh ba le free a pang dan in asei jin. Free kha jong le ama Pathen in phattheiboh in tin. Chuteng le Inpipu, ka khosung uva haosapu, ama jong Pakai mina hung dingdoh dingin, Inpipu, Pu Sonthang, ka haosapu kati le hetlou jeh a chu mina kahin sei ahi. Chuteng le Inpinu haosapi, ama jong, hoi hijongle ngailut thilpeh a houbung in kahin bol u ahi, alhinga neilahpeh diu hin tin. Ajeh chu thing umlouna a go kimang tina tabanga chapang chacha mopohna neipi ahi jeh a chu, tunia hi houbung mina kadin nauva kabol jouse u hi alhinga neilahpeh diu hin tin. Hichu ipi jeh a tunia hi khosung hi kitung thei ham ti ahile, hiche kho le veng hi ana umlou hile kitung theilou ding ahi. Hiche kho le veng hin sat ding le gam leiset ngah dinga hin ngense Pathen thaonu changa Inpipu le Inpinu in houbung angailutna jal hon a tuna houbung hi jangkhai thahna houbung song hi hung kiphutdoh ahi ti kaseidoh nomin. Song jong hi Inpipun achoh a, a in leitol a akoi ahin. Hichu kavet un le, houbung lamkai ho hin kavet uva kakihou uva ahile, khosung hi tun thotho dinga um ahile, tao leu hin ipi gel mo ham ti chu kakigel uvin. Kakihou lhah uva chapang chacha kahi vang chu kaga tao le, asong jong chu free tabang in eipe kit uvin. Kahin khet kit un, akhet man jong amani kapohdoh sah kit u ahin. Ahile tuni in hiche song hondohna in houbung a jong akihongdoh in ahivangin, alut jouse, ijakai jouse hi amani in houbung ngailutna jal a, houbung hi imacha ana pan lou diu ahi. Pohdoh ding ijakai jouse, lut ding jouse keinin kapohdoh ding ahin, ahivang akin masanga toh ding hihen lang, akin ni a program ho jong le ana lolhitsah uva le apha hi jenge, tia amani in houbung angailutna jal hon a chu, tunia houbung sunga lamkai chengin jong kipa thilpeh a, Inpipu le Inpinu jong chu kipa thilpeh a neocha kahin peh u ahin. Bol ding sei ding tamtah aumin, hinla phat chu kino hipon, eiho hi kino tah jeh uvin, kino hichan chun hin ngang kating, chapang hina dolin, seikhel aum khah jongle, Pathen minin hung kalsonga, houbung mite ngailutna jal a hung kalsonga nei ngaidam un lang. Tunia kibol kisei kisa kitong jouse hi, Christan athisan a tundoh lhanghoi, kho le houbung pilhinna, chuteng le chengkhom cheng kingailutna le kilungsetna damtheina a, Pa Pathen malsomna chan johna dingin, ahoulimpa imacha hijongle, Pakai nacha khat na kadinna hi Pathen in jong eihetpeh intin, Pathen in houbung phattheiboh tan, kakipah e, Pathen loupina chang tan. Phat loupi tah eichansah uva chungnung Pathen thangvahna kahin pen. Kipah um tah ti mai jeng intin, nang khat a kile kipah ma kipah in, nang khat a kile lhasetna nang khat le um na bit kit jin. Ipi hile, tuni nikho a hi, houbung jong atum tia, kana mu ji tu. Houbung langa chun, mopohna, ima khat mopohna ti kinei hijongle, houbung langa dingin jong, phat khat la tha ding hin tin, nanga ham ham ho tin. Tatbung houbung EBCC a hin jong tuni nikho in, lai, Senlhang houbung mite hi, rian kabolnau, vetsahna beer khat kahin choi uvin, ti, local la, Tatbung local pastor pan hin choi intin, hilanga, bung lamkai ho khat penpen in, toh hung kivetsah dingin Pakai min in kahin kou uve. Kipa umin, hilai Senlhang ho hi, kum ni jan ham khat ana kichenna khu ahitan. Hilai kadalhah hin, khulang Kangpokpi lang, Lalsungtonsah lang, Tatbung hon kamu kit in ahile. Hilai hon khu hon, kavet in le, houbung lou hon poimo kasa kit tan, lhagao a kalhasam lheh vangin. Ahile, haosapu koma, He pu, khu hi a houbung umlou le, khu khat a houbung khat beh, houbung khat beh umlou le, ahaimo e tin. Kasei in ahile, chun, aman jong, amun chu gonsa ahitan, iti lampi a isah diu ham ti hi, in dong kit in. Ipi hile, Pathen hana sunga ima jouse kijou jin, Pathen in khut angam jing ute tin, kipan phat tin ahung tha le jou poi le an. Aban chu um tante tin. Hiche chun, aban ban chun Pathen jal in tuni chan gei in, ka houbung u jong kahung chal chal uvin, tuni nikho a jong hi, houbung min jong rian kahin bol thei ti hi, Senlhang ho hi houbung mite ho koma, hetsah ni tabang tina kahin nei hin tin. Hiche lai chun nanga u tin khuchen nia chen dong le dun jong kasei tan. Hiche lai khu mun hin, ana kicheng kha ahin. Hilai kilhonna hun, hetna kinei lou vang chun, EBC a hung kilut pai kit le, EBC chena lhopi hi alah a chu ahethei ding dol dol kilhen le, akei lou lou hi kahung kit in. Pakai mapuina jal in vang hin kakiphatseina hipoi, kum 3, kum 2 tabang hi, free tah in, keima personal tah in, houbung sunga chun, khosunga chun, Pathen na kahin tong in, tuni nikho a dingin, katupa Mangminlun in hung kou ni a chun, tamtah asei in, tilkhouna jong tamtah asei in, athusei chu agel a jan hi chapang nga dinga chu athusei chu gil kasa mama in, kei jong kamo kai in. Ipi hile boi kahung deh ahin, phattheina chu kei a kona jong um, Pathen a kona um ahin, Pathen in phattheina kachansah jong a kei hon, jingkah nilhah a taona kahin dalpa Pathen in namapui joh le ti kahin vai. Tuni nikho in jong program ho in, ading a hung kou ahin. Tuni nikho jong kagel a le, kachunga len a lal, kanu kapa te dol hin sei thei lang sei le kati le. Insunga jong alen pen kihi ta. Ichunga jong ipa te khat cha um talou. Kagel teng le kalung aneo jin. Hiti hin, hiti ho tabang kin a jong hin ken kiha lhat da le. Ti hi mihem lunggel a nung jin ahinla, pute tia ikimin phat lai jong si ahi vangin, tute maicham sempi le tute hamphatna bolpi dingin, tute, pute hi ngaicha uve, taona ngaicha uve ti pa hi gel um jin Pathen kathangvah in. Tuni nikho jong, hiche lai khomite, houbung in vang chun kei chu eikou deh poi. Inpite, haote, insung, kani le kagang in, ngailut jal a pute tia hin min vo hon a, Saipi kho khat na isilpeh in, tiang a le kei nangma ban in jong kalethuh na vei poi, tute phatthei achanna ding le damthei ding, khonung tiang a jong le khonung a jong mang thei ta le dingin, kei le ka inneipi in, bia khat kahin jo hon in, hiche, ka inneipi in bia hin jo in tin langa, he ni le he gang toh hin, hung ni khop sang in. Ilhaset niu, ingoiset niu jongle, hiche bia la chu, ini kilhamon ji diu ahi. Ti hi, Pakai mina kati kit na ahin. Pute in na chol lou ve ti jong chu ahi ding poi. Ma chu, tulai kin a kiche ahile, choi neo khat beh neilou na mipu hilou na ti takam lou ahi. Mipu kahi ti kati kit di khat in choi lou, tucha nei sim diu in a ken jong sabial kan chu ahi in. Chuchu, khut a chiang khom, houbung mite, kho mite jouse, na kipumkhom phat le, sa le nga na hung na di na uva, kahin tin, sei na la sei thing la sei thing na Pakai min a sei khao jouse Pathen in phatthei boh peh tahen, kipah e. Program ban na chal kit utin, tua hin pung 2 ahung lhing tan, tua hi houlimna ABCCF ho phat na hin tin, tun amahon houlimna, koi houlim diu ham, amahon phat kilah ta din Pakai minin kouna kahin nei e. Hallelujah. Hallelujah. Asam tena. Hallelujah. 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 Tin thangvah man. Tuni nikho a, Esen lhanghoi. Keihon lhanghoi pen nung kaga ti chin le. Hiche kho le houbung kibul khosung hondohna kin kiman hi. ABCCF houbung Churachandpur langa um ho ahi. Kangpokpi District sung langa um ahi. Mun tina a jo ho jouse hi kipah in. Pathen athangvah un. Hiche kipana hi tuni nikho hin moderator hina a kei hi aphongdoh dinga hin ngansiu ahi. Ei kipapi lheh jeng un ahi. In 13 bep hi a cha, in 50 in asah tabanga, u in tung kisadoh kiti ho hi. Hiche Esen lhanghoi hi by faith a Pakai kin tong ahiuve ti jong cha kon imudoh thei u ahi. Hiche hi in 30 in abon hile, lut jong lut ngamsan na hilou ding ahi. Lunglot tah natoh hin akitho thei un, akipumkhat, akilungkhat u ahi ti jong kimun. Chuteng kho le veng jong Pathen in ana tundoh peh un. Kum 11 masanga chu hilai hi hampala imacha umlouna hi ding ahi. Ahinla Pathen in gongin, sopipa Sonthang, ama hi Pathen in hilai mun lo dingin ahin gongin, hiche ahin suthengin, kho ahin tundoh in, aban houbung jong hi, hiti hin hung kitongdoh in, hitobang tohgon ho hi, Pathen jal a kona hung lolhing a, hitobang iman thei u ahi ti hi, fellowship houbung ho jouse kipana ahi, tile hung tuna, hung kikhom ho jouse kipana jong ahi. Hijeh chun fellowship kipana hi ipi a vetsah ding ham tin Central Executive Committee ho kathukhom un, keihon kagelkhom un, kipana hi in terms of money a hisap ding hile alakh lang hin ding ahi. Ahinla kahin lah lou chu, tunia kipana thilpeh kahin peh diu hi, kipana thilpeh hi, ti hi ajat mong hi ken jong kahepon. Indian Prime Minister Modi in jong ahet lou ahi. Hiche hi kahin peh diu ahin, S N Lhanghoi, kho le houbung kibulpu song hondohna committee chairman pu chu hung hen lang hiche hi hung lahpeh un kipah inte. Committee chairman, Haosa jong, committee chairman jong, central executive ma, ama jong hi kum 20 val finance ana tuh ahi. Ama hi ajeh a umlou ahi, ajeh a phatchom dan dan ahi. Hijeh chun achung hin kipa thu kasei un, Pathen in phatthei boh hen lang, maban a jong puijing hen lang, ijakai a lolhinsah tahen. Pathen loupina ding tahen. Lalaga din jong hi kiphat lam thim ding hi u ta. Hijongle, tuni chulai Lhanghoi khosunga, houbung kin le khokin a hung pang jouse insung mite hen lang, chule haosa ho hen lang, chule fellowship lang hen lang, lamkai ho, chule MLA pu hijongle, hung kalsong ho jouse insung mi thalheng hen chibai kahin bol uve. Kakipah lheh jenge, kipah um kasa lheh jengin, kalunggel bon sei leng, namin anin kap diu dan um tan. Achom nang na kahung houlim ding tan tin. Sei ding chu, achomna thei kan gel gel in, achomna thei pen in sei tang kati. Kei hi kahile, insung, Pu Haokhoson le Pi Lhingnem, amani chilhah ti taute. Amani a kona hung kikhai lha, insung mi ho hung kiloikhom kahi. Pu Haokhoson insung mite, society khat na kahung khom nauva hi, committee a chairman kahung hi jal a chu kahung din ahin. Hia hi tunia hi, thingpan in kisei le, kei thu thu de tuni tin. Ni kola na nui va mo. Insunga chu, committee chairman kahi a chu hihen kati hi hi jeng la, chu na. Hia chu, hung jouse chunga kipa thu kasei hin. Tengle, koi tabang insung mi ho present bol dinga hung kigong nom kha vai le, nangho nadin talou diu, kei phat sunga hi, tin kan bol chai tengle, ban ban a nahung kikhot san san diu tin kala sei in tin. Kei nunga jong hi phat thum hung um nalai diu mai thei ahin. A program dungjui chai le phat chu chaina lang hung hi tan. Hijongle phat thum aum e ti hi chun conductor pu in. Tuni nikho a hitabang kin ho iman theina ho, houbung a hin, kho a hin, Pathen in phatthei bohna ho jal a, hitabang kin in nei thei uva, iman thei uva, khulutna, Pathen sonna ti tau tin. Hiche ho in nei thei uva, houbung, ana kipudohna jong son tun thei uva, kho a jong son tun thei uva. Tuni u le nao, sopi sanggam, Laikeng le kang a, u le nao ho, hung kalsong ahin, haosa upa ahin, houbung lamkai ahin, ibonchau chunga, insung mi ho jouse thalheng a kin, avel a kipa thu kahin sei kit e Pathen min a. Pathen in phatthei boh uvin tin, acheng ho jong damthei uvin tin, phatthei uvin tin, kho le veng in jong tam in tin, Pathen in phatthei boh mai tauhen ti chu, achom pen in thu tamtah in sei leng, ka kigel a chu, phat hi sao behseh lou ding a le, kichol pat jep tam kati le, pung 2 lang chu hung val ding aum ta jeh chun, eima jong na sei tapong kating, a present bol mong mong ding chu hung ding lou mai mai kahi tai. Hia chu, poimo neo khat kaga seina chu chan chin tin ipi jong le tu in committee langa konin, thil kape diu chu hin choi uvin lang, keiho kahung kikhotsan jou teng, insung mi ho ban ban a hung uva, thil chu hung kipe doh diu tai ti chu kaga sei tante. Hello. Ajo, chu kapi min kasei hi ham. Kaginchan chu he ho hung nui vai chu na. Ni ngaidam uvin na. Pi Nengjing kan sei hi na chu, nung nui va kan kigel doh pai ding ken. Jong chu kingaithem u tin. Ipi jongle tunia insung mi in committee hen lang tin le chang bala jongle, ipi neocha cha kan pi na kichan tin tin. Chua, he hun in choi choi le, lhanga i kho, Champhai, LP Champhai kati ta, long lai, khat, ipi tai, HM, ipi tai, a khomin u chu. Chen Champhai chu na. Khomin hi akigel a kahi u le. Champhai hi, neo ja kho jong hi ji chun, insahna jong, khosahna jong hi ji chun. Hoimo jep te ham, ti le, khomo ham ti jong kan na gel uvin. Tia chu khomin kan nung kan khel uvin, cha bel jong kan tahdoh tauvin. Ache a haosapu chun, lamkal a ngah mai ji chun. Ama in, tani chun ga ya an thot dun in. Nang lo lim phat le, committee a lo lim ji khat le nang na sei tha pai pai tan ti ya chu, lo se kan kop mai ta. Ya chu, LP Champhai kiti, che besa hi, lamkal a ngah, haosapu um mai ji chun, ama hung thei lou jin, ye kau he kile na, na boi in. Sum le pai bun ahi ji chun, ama hung thei lou, boi jong ni ji chun, ama hung thei lou ja chu kin kan kop ta ta e ti chu. Ana he u tin, pi jong le tunia, si si, kol kin kingaidam tin, hung ho ni khat sin chi kan te kipai. SM Thangkhai, kho in sah toh sah pau, kum 11 chan hin boi uva, tuni, kho le houbung a dinga kiphudohna, song loupi tah eitundoh sah pau, achungnung pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Ani chan nen, tuni hung kikhom ja dinga lom ho jouse Pakai lhacha ho hen lang, haosa upa, MLA pa, ja ding lou ho jouse jong Pakai min in kajana kahin phongdoh in ahi. Kei hi, HGIK, Hansong Gotu Insung Kiloikhom, General Headquarter mina hung ding kahin. Tunin branch ho hung pang jou pon tin, akoupan jong branch ho kou pon tin. Tunia hi headquarter mina kei kahung ding ahin. Kakipapi uvin, kakipapi nau jal a chu kahung u ahin lamkai ho hi. Changgol chea jong eikou un, chuna chung chuna chun kiloikhomna mina jong eikou un. Tunia hi, changgol a kahung nalou pau vang chu kabol ding bol pang nung ahun hem kibol tauvin. Ahinla, tunia hi, insung kiloikhomna mina kahung kalsonna pau jal a hi kahung ding ahin. Tunia kin bol pa hi, HGIK a dinga jong kum tamtah lamkai a eihin panpi uva, ama lamkaina hi insung kiloikhomna hung um a, khantouna jong, ahilouva ahile kinahna jong, kibaona jong tampi ama lamkaina hi kahin nei u tai, insung in. Hijeh a chu tunia hi, aman hitobang kin loupi tah ahin bol a, kho jong kum 11, houbung kum 11 hung lhing ta. Chuchu ahile, Pathen phattheibohna jal in kho le houbung vang hi kipilhing jou mong tante, ti doi le tupna jal a tuni kin kibol ahi ding katahsan uvin. Hijeh chun tuni hitobang kin loupi tah a abolna chunga hin kipana vetsahna dingin, thil tamtah kahin choi thei pouvin, tuni hin belsa khat kahin choi un. Lamkai ho jouse hung un lang, hiche bel chu gapeh u hitin, kho le houbung in, hiche hi an cheme, ahilou le atui lou hon na di hi, same na kihon uva, kipah tah a na neh ji diu tia chu hiche kahin choi u ahi. One, two. Ken jong chomkhat kaga lah nom in, keiho family a konin, kei le ka insung mite a konin, kipana jal in tuni kholhutna, khosung phu le houbung sung phu, kho chenkal kum 11 lhinna, Pathen phattheiboh channa pur khat hi, nam pur khat hi, kipana jal a kahin silpeh nom e. Tiang phat sao lah pong e. Tam lang tam sei ta pong ting. Sei diu sei sei chai tauvin. Keiman thilpeh neo khat kanei nom jeh chu, Pangjang a kona committee thilheng le houbung lamkai ho toh, tichun kahung uvin, houbung te ho le houbung lamkai ho thil ho chun choi uvin lang, committee thilheng le houbung thilheng in thil neo khat kapeh nom uvin ahi. Na program a dinga chu achaina ahitan, tuin phat thum ho ana kigong utin. Pung 2 makhai lhinna ding minute 12 bou vat tan. Timing hung kipe hi pung 2 makhai hi. Tua hin phat hin thum, Phailengkot houbung hintin, ama hung kichai chai le Zalenbung hintin, Zalenbung hung kichai chai le Triple K, KKK General Headquarter, amaho phat ahin thum uvin, amaho thum hi ban neichan hung kilha dingin temna kahin nei in, tuin Phailengkot houbung ho phat nape masapen utin, amaho hung kichai chai le Zalenbung houbung, Zalenbung houbung kichai chai le KKK General Headquarter, nanghon phat nahin kilah pai diu ahi. Phat le nikho eipeh uva, hatchungnung Pa Pathen chu thangvahna sangpen kahin pen. Chule tuni khoa cha umtah, ngailutna neitah a kikou ho jouse jong kajana kahin pe masa ding ahi. Kum le lha che nom ding ti jongle, tuni khoa Lhanghoi haosa pon, itobang kin loupi ho ahin gon a, Christa houbung Phailengkot khopi houbung hon jong hinkho dungjui uva kipah tah a kahung uva, kahung na chung uva hi keihon jong kipa thilpeh neo kanei nom un. Asunga peh ding jong chu katiuvin, asunga sangin bel khat, melchihna ding mong mong khat peu hite, ti chun kahung kilolha uvin. Tua khompi lamkai hon kei hin ngansei u chun, bel khat houbung minin kahin choi un. Hiche hi haosa teni hin sanpeh diuvin kahin hetsah in, hiche houbung secretary pan hung kikhopsanpeh jing pan tin. Aban jong kei individual a, insung family a kon jong thilpeh khat kaga nei nom un. Ka mounu Moithim chu ka ngansi le, nao dammo jeh a chun, nao boi behseh e, epa tengin bol tan ti jeh a chun, kei vang kahin bol ding tan, hijeh chun kipana jal in, haosapu pon khat ga silpeh inge. Phaileng kati kit ding chu. Lhang hoi hung kibulphu hi, aneo neo in pat ana kilah in. Tamtah kisei le, hichu sei ding chu nahi poi ti diu hi. Hijeh chun sei jong sei da tang kati. Kipa thilpeh kapeh chu, keiho pa ti chen chu tante. Khat sang ni gasei louva, gape jong chu. Houbung mina hung khel jeh chun. Ngailutna jal le, kipana jal a sang khat sang ni gasei doh nom in. Tunia houbung in min thou hiche lai, haosapi le haosapu hin, chuteng houbung mite ho jouse hin. Pathen in damna peh uva, kho le veng, chuteng gam leiset ngah tup dinga ahin gonna sungin. U le nao, sopi, ijat ham khat toh, hiche lai ahin. Pakai lungmong tah in vahchoi nau ahin. Haosapi le haosapu hin, chuteng le houbung mite ho hin, adih in haosapi le haosapu Pathen in gam leiset beh neocha vekol dinga ahin ngansi nau ahin, khomite ho hi ngailutna neitah le khotona neitah a ahin vetsui a, tahsa lhagao a ahin puihoi nau hi, Zalen houbung mite ho kipapi uvin, hitobang lhang sunga haosa ho, adang tamtah jong chu um nang tin, houbuh hin ngailu, chuteng le hou hin ngailu, lhang sung gam sung ngailu, u le nao ngailu, hahsat gentheina, juham vaham ngaipi dinga aum ho, achen khompi ho, ngailutna neitah a ahin khokhah uva amaho lungmong tah a aum nau sunga hin, hitobang monpi umtah haosa, chuteng Pathen he, kipapi umtah khat ahi jeh in, Pathen in mabana jong achen khompi u le nao ho a dingin, monpi umtah ahi ding le, chuteng le kisonpi umtah ahina thei dingin, Pathen in damtheina hung pe uvin tin, khomite ho a dingin kipana hi jing hen ti hi. Houbung mite hon, Zalen houbung mite hon kipa vetsahna in kouna sunga kipa thu neocha kaphondoh a, kipa thilpeh neocha kapeh nom ahi jeh chun, tun pate ni hung dingdoh in tin, hiche hi kipana jal a gapeh u hen, kipana jal a hung sanpeh lou kante. Tu phat chan a ngailut jal a pan la jing nalai ho, naboncha chung uva Kipgen khangthah kiloikhom General Headquarter min in ka ngailutna le ka jana salam kahin pe cheh uve. Tuni kho kipa umtah, SN Lhanghoi kho le houbung kibulphu song hondohna jong inei tauvin. Hitabang kin gon hung lolhinna thei ding le, chule ijakai hung machal theina dingin, tunin houbung lamkai ho ahin, chule khotol a haosapu ahin, chule semang ho cheng ahin, chule khosung mite ho jouse, tunia napanlah nau jem hi, tunin Kipgen khangthah kiloikhom hon jong kahin kipapi uvin, hisanga hoijo le phajo ahi, malama jong khangthah hon nahin boldoh diu hi kakinep nau jong ahi jinge ti jong kaga phondoh hintin. Chujongle, tuni nikho in amin kiha phah beh hijongle khangthah langa golhang hina laijin, ngamcha mun jousea, aboi lai jousea panla jing, chule kahin kiloipi jing u Kipgen khangthah kiloikhom General Headquarter a jong lamkai khat ahin, chujongle gal sunga jong kahin kiloipi u khat ahin. Chujongle got chom chom a lamkai hon ngaichatna chan a pan la jing thei khat tunia ama jong hilai khoa um kha ahi. Insung ahin nama dinga jong chanvo lentah khat le kipapi umtah khat ahi ti jong chu kaga phondoh nom uvin. Tunin kipana jalin keihon jong thil neocha hijongle kipa vetsahna in kahin pe nom uvin. Loite ho jouse jong langa hung uvin tin committee chairman pu in hiche hi ngailutna nei hung sanpeh diuva kahin temin tin, KKK in phat kahin lah nau hichan chu hung hi ding ahitai. Kipa umin, program jou thei dinga, chai thei dinga, eikoi pau Pa Pathen thangvahna peuvin ahi. Conduct kahin, program hi akah aku, aning akah sei kahipon, kahina mong mong a chu program a hung kigong hi, kaphon lhah le chu kei hina ahi jengin. Hichun tuni nikhoa program kahin tolna sunga suhkhel bolkhel um le kingaidam utin, kabolkhel umlou ding chu katahsan thou e. Tuin kipa thuseina achaina ana hitan, Pu Thangcha ana hin tin, aman ana sei chai chai le, thangvahna le annehna dinga taona, Pu Sonmang Bepan phat ana kilah pai pai le, chuchu tunia ikimanchah nau program ana hi ding tai ti chu achaina lama kahin sei in tin, tun kipa thuseina Pu Thangcha phat napeu te. Pu Thangcha ti la jou le, lasa pau hi sa kha min le te. Kahi e. Kajolpa jo e. Pathen in nikho pha ho, phat pha ho eipeh uva, jingkah itaonau asana, jo thei ding dinmun chan geiya hin puipau Pa Pathen thangvahna um hen lang. Ikimo dan dan u chu seinom tamtah kanei in, hijongle seidang kati. Kipa thuseina ti jeh u chun kipa thu chu abon chakeiya tunia hung kalsong ho jouse chunga ahoulim jousen kipa thu sei tauvin. Tichu ajangte la mat khom a koi ding ahitai ti kei ti gel e. Ajeh chu avel a kahin sei kit le seikhel um mai thei ding ahi jeh chun, tunia hung kalsong jouse chunga kipa thu kasei ho chu achamkim a la diu tai ti hi kahin seidoh hin tin, hichu alhingset a la diu ahitai. Ahin kasei nom khat aumin, S N Lhanghoi kho le veng hung kituna, houbung hung kitunna thei ho hi kahin ngaito na ahile, adeh in ka u teni ahin, chuteng le Tesot asei dungjuiyin, ju le va ham ngai khompi ti aumin. Hiche tuni chan a kum 11 chan geiya hin puipa Pathen avel in kathangvah kit in. Ka bepa Lutkam hi aum tapon. Chuteng le Chonkai ahin, ka u teni ahin, mi thum seh seh hi ana lut uvin, lai kho le veng ana san uvin. Ahivang chun in thum seh seh hi vang chun, Christmas ahin man u le, khopi lang sangin ahat jo kit uvin. Thei dada um kit uvin. Hiche hin amaho jouse chunga jong hin avel in Pa Pathen kathangvah kit in ahi. Mi thum seh vangin lung kitoh tah cheng un ahile, tunin kho le houbung ahin kitung, ahin tungdoh amaho ahi jeh a chu, amasa penpen a amaho chunga hi kipa thu kasei e. Abanin tunia, ka u tenin jong, kigong lou san hijongle, kho houbung ahin tunna kum 11 na, Pakai houbu ho asahdoh thei hon jeh in, achenga houbung mi ahin, ka u teni ahin, achunga kipa thu kasei in ahi. Akeng lang keiho umna lang koi hile, Kum 73 lang kahi tauvin, kajou lal kheh uvin, ahivangin jou kon ahitai. Amaho in phadih chat kit uve. Kipa um kasa ahi. Kho angailut lhon le, kho le angailut lhon jeh a, tunia Pakai houbung jong gamtah a ana sahdoh lhon jeh hin, avel vel in kipa thu kasei in ahi. Tunia, achaina langin hung kalsong, haosa upa ho, chuteng le houbung lamkai ho, nu le pa ho ngailutna jal a hung kikou keng le kang a, phung lamkai hihen lang, ahilou le fellowship lamkai hihen lang, ahilou le Pu Haolen, MLA pu hijongle, chuteng le an spon ho, sepai ho hijongle, abonchau chunga hin kipa thu hi, kipa thu sei ding kahi jeh a chu kahin min pha ahin. Ahung kikhom jouse chunga hin kipa thu avel in kahin sei kit in ahi. Hijeh a chu tunia kasei ma banga, kum 11 ahitan, ahivangin amaho incheng akho ahin tundoh hi, akum sangin ami hi atamjon, amani chunga kipa thu kaga sei kit in ahi. Hiche kho le veng asem lhon tah jeh in, amani jong hichanga kichai lou ding, kholhing tah le, hiche houin a kai ding, adimset ding hi ahol lhon angai je. Hijeh a amani kaga tep nom na kit ahi jeh in, hilai houin asahdoh lhon tah jeh a tunia kikhom jan mipi hi atou teitei ding chu, tua kum 11 a chu member ijat anga ham, in ijat anga ham, kum 15, kum 17, kum 20 kah a chu houbungpi hingtah hi soh dingin Pakai minin ka u teni kaga tem kit e. Hichun seisot tapong kating, seisot kit leng, icheh chau kit nei vet nom kit lou diu ahin. Ahivangin aneo pen kahi vanga hi kamelot nom ahi, tuna hi. Sei ding tamtah kanei in ahi. Ka u chun Japan gal lang thu ahin sei a, tuna kho le veng ahin tun thu asei nom pon, ken kasei nom ahi. Agenthei thonau, ahesoh thonau, ijakai kasei nom ahi. Ahivangin sei kit leng chu gei kit ding ahitah jeh chun, hiti chun umsah u hitin. Tuna kipa thu, aboncha keiya, houbung mi ho, adeh deh a laiya khojol a cheng houbung mi ho, ahin kithopi ho jouse jong, nakilungto jal u le, nakisei ngai jal uva, tunia hi kin le dang ho jouse chelha ahin, hijeh in nabonchauvin khomite, houbung mite ahin, ahung kalsong jouse chunga hin, insung mi le khomite thathangin kipa thu kahin sei e, keima phat chan tah. Mi jong khaikhe tauvin, jongle kei hi lungmonna, kipana, chamna, neh thei ho hin podoh ta ding kahi tah jeh in, lunglut tah a na ngai jou hite. Kipa umin, tuni i phatnau, i patnau a kon uva, tuni chan geiya eichaisah pau Pathen thangvahna ipeuvin. Chujongle, i neh ding dan u hi, bepu hina in, kahin seidoh nom in, houbung sunga hou lamkai ho, chule haosa ho, langkhat a VIP lang ti tau hitin. Hiti lang ho sese chun, hilang inpi maiya gari kingaina mun khu, hilanga khu, naho neh ding ankong akisemin, hilang khu neihin jotpi uvin lang. Chule, adang sese, i neh diu chu, asahon nau maiya, dokhang pha titah a, kem kadoh uvin, hichea khu dinmun anom tah a, i neh thei na dingun kabol uvin ahi, hichea khu i neh diu ahi, ti chu kahin phondoh ahin lang, kipa umin, Pathen loupina dingin, Pathen geldoh u hitin, keiman taona hin mangin kate. O loupi pen, Hallelujah. Ka vahchoi je Emmanuel ka Pathen. Nei umpi nau kidang tah hi tunia nei mudohsah jal uvin, Hallelujah tin namin ka thangvah e. Ka taonau nei sanpeh uvin, gol le dai ju ding kon ho jong nangin nei daldoh peh uvin. Nikho phatah nei peuvin. Ka program ho nangma khut a kahin lhandoh ho, nangin phatthei nei bohpeh uvin. Boi le nei chaisah tauvin. Ka kipah uve Pa, namin loupi kahin thangvah e. Ngailutna jal a hung kalsong u le nao ho jouse jong program a lolhing tah Apan thei soh jal in namin kathangvah e. Tuni ngailutna jal a hung kikou ho, Pakai, in lama hung kile kit diu ahitah jeh chun, lungset tah in nangin lhonpin lang, a in mun cheh nangman puilhung cheh dingin nakoma kataopeh kit in ahi. Pakai, insung mipa, chule minu mipa, khomipi te hon jong, ahung kikhom ngailutna jal a hung kalsong ho dingin an neh kahin semkhom uvin. Tunin an neh ho nathei te dinga, lhacha ho jong boi le hela nangman, neh le chah kisum tah neisempeh sah uva, nathei te dinga neikoi jal in jong Pa, namin kathangvah in ahi. Aneh kha ho jouse thisan le phel a pang te dingin, nangman neh le chah bu le me phatthei neibohpeh diuvin kataove. Ijakai nangma loupina hihen lang, kaneh chai teng ule ka in mun cheh lungmong tah in neilhakang uva neipui tauvin kati. Kaphat ho jouse nang anga kachainau tin namin thangvah in. Kaneh ding ho nangma phatthei boh ngai din, thangvah pumpum in, ka Pakai Jesu Christa minin nakoma kahung tauve. Amen. Hallelujah.